daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrdes on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Ja teie silmadesse ka ja ma seda ei öelnud. Te kuulate ja vaatate saadet numbriga 273. Juba. See on väga, väga põhjapanev vaikus. Jah. See on, see, on nii see, see, tõsin, ei, see on see tõsidus mõte, et mida sa nagu oma eluga oled peale hakanud, sa oled nagu 273 saadet teinud. Jah, ei, see on tõesti paneb jah mõtlema, et oled pillid koti panna. Et... Pillid kotis, nüüd wow. Ragnar, kas sa saad, kas sulle midagi meil... kas sulle midagi tõsist meil öelda? Ei, see pigem paneme mõtlema, et kus saade lõpeb, saime. Kas saade lõpeb kurva statementiga, et jah, et minu jaoks mind ootavad ees nüüd uued seiklused ja, ja uued väljakutsed. Ei. no siis on hästi. See on, see on pigem positiivne. Raudselt oli see, praegult ütleb meile, ei tegelikult järgmine nädal juba kuuled kuskil M-kuubis või puhata mängida podcastis tüüp räägib. Kolin jah puhata mängides üle. Ja. Ja. Ragnar teeb enda podcast. Seal on ruumi. Enda podcast, lisa mingi wonky shit. Ja. ainult Witcher 3 teemaline podcast. Ja. 200 ja. Episoodi. Palju sa kokku mängisid seda 500 tundi? Üle 500 võits. Täitsa pekki. Täitsa pekki. Püha taeva. Siin kui taaskord silmas pidame seda, et kui ma sellega alustasin, siis ma tegin reaalselt 6 kuubikulise pausi, enne kui ma mängu reaalselt ära lõpetasin. Ei, no seda küll, aga ma mõtlen, et nagu 500 tundi, kas sa siis nagu mängisid selle läbi ja sa hakkasid uuesti läbi ei, mängima? Ei, üks game playthrough. See on päris ritsi, jah. Mul on mingi 200 juures on selline piir, et võibolla vist. Ei, no ma mängisin seda ju nii pikka aja peale ka tegelikult ja ma ei mängid seda nii, nagu võibolla arendajat asjad, et ma seda teeksin. Selle koha pealt, et kui mulle öeldi, et mine White Orchard ja mingi, ei, ma läksin vastas suunas suvalesse kohta võitlema vastastega, kellega ma ei saanud võidata tegelikult, kuna mul ei olnud stats piisavalt. Aga mind see heidutanud ja ma läksin ikka ma... ma läksin tagasi! ja siis 30 tundi hiljem, et kurat, mine NFR juurde, ta ootab siin seal White Orchard. Okei, okay, ma alustan storyga. ja siis Ragnar Trumplikult toidis aruti lauas kinni. Ei! või tegelikult ma ei mäleta. Ma ei lähe kuskile. Ma mäletagi enam, kus Witcher 3 alguses said üldse maailma avastada. Ja saad küll. Said, jah. Said kohe minna kuskile Novigradi. Ei, Novigradi vist ei saanud, aga suht palju oli avatud küll, jah. Sa ei ikkagi vist olla ainult selles White Orchardi piirkonnas. Aga sa ei saanud ju minna kuskile... Mul on nagu see, et ma alustan skilliga. Seda mängu, ma jõuan selle mängu kuskile ja siis sinna paika ta jääb. Ja ma olen rahul, et mul on siin mõnne mingi poole tegelikult. Küsimärgid. Aga sa oled loo ikka läbi teinud. See on nagu... Ja see on kõik ammu juba. Igaks ja lisapakide kõik see. Aga hetkel on mingid küsimärgid ja mingid achievementi pidame, mis kunagi ära tee, siis mind ei huvita need. Selged pildid enne kui see päriselt tulebki reaalselt Witcher 3 teemanil podcastis. Liigume kommentaarid juurde. YouTubes Ragnar Ailis kirjutas taaskord, et sellised podcastid on lahedad, sa sobid selleks jutustajaks. Meeldan, et jälle kord mõeldi mind. Sul on isiklikud fännid. isiklikud fännid. Facebookis Olle Nõm kirjutas Achievement Unlocked, mängi teine level läbi. Täiesti mõtetud medalid ja tähekesed, mitte millegi eest. See oli siis eelmise saate teema, kas achievementid on midagi väärt või mitte. Eks see oleneb selline, eks see oleneb mängest, jõudsime meie järelduseni. Selle koha pealt nagu on midagi väärt, kui see tegevus, mis sa pead tegema, on nagu huvitav ja põnev. Aga kui see on umbes, et korja 700 lille, No siis see ei ole nagu põnev. No olene, millised lilled? No. Äkki need on lihasõjataimed. Kas lihasõjataim on lill tehniliselt? Nii, põhimõtteliselt. Ta on taim. Ta kasvab mulle. No, ta on taim. Ta on põhimõtteliselt ta on elusorganism. Kes sööb teisi elusorganismi. Oota, Breath of the Wildis oli ju, sai ka koguda mingid tammetõrusid 999 tükki. Need olid need koroksiidid. Leidsid need, lahendasid neid mõistatusi, siis need kredi haldakesed poppisid välja kuskilt ja siis ütlesid, näe, siin on mingi seeme, ühel hetkel said nagu nende eest arendada mingid asju relväki või sellest või kaitset või jumal seda mäletab. No, aga nagu see hea, see lõptulemus oli lihtsalt see, et kui sa kõik kokku kogutsad, siis mingi kuldse sita juni või sellest. Ja see oli isegi nagu nali, see oli reaalselt nagu literali puup. No vähemalt seal oli midagi enamalt kui ainult see, et korja 900 seimet.
aga sa ei saanud nagu mingit trofeed sellest ega numbrit, okay. Et Switchi peale ei ole neid. Discordis Jan kirjutas, et te rääkisite achievementitest ja minu käest on kommentaar küsimata. Ma võin teile rääkida nende huntimisest, kuidas farmida ranked kille 8 Xboxiga korraga. See on ülelinna legend, kuidas Jan 8 Xboxiga Gears of War grindis. See on rits, jah. Ta kuidas on välja 8 Xboxiga Gears of War grindimine? No sa teed endale mitmikmängu, lokaalse mitmikmängu ja siis ühe tegelasega teed need killid ära, mis sul vaja on. Teised on siis lihtsalt nagu... Teised lihtsalt ja passivad seal. Okay. Tuima näaga. No selge. See mõttes, et see on... Pühendumus. Kiirendab protsessi, muidugi. Kiirendab protsessi. Kui sul 8 sõpra ei ole, siis osta 8 Xboxi ja tee... Kumb on parem, vaata, kas Xbox või sõber? Sõber võib ära minna, Xboxi lähe. No, Xbox võib katki minna. Xbox vahetub, vaata, muutub paremaks. Ja, sõber ja. On ikka samasugune tolgus, kus ta on viimased 10 aastat. Kus sa tead? Inimesed... Sõber on tõenäoliselt eestlane, kes ei oska lihtsalt areneda. Ja. Inimesed võivad muutuda ka. Ja, või YouTube'is või kus igamest. Vanastage see õhtule, see enam ei saa. Tegelikult on raudselt kõik meie sõbrad, kes õhtul, et kommentaare etsid. Ja see oleks päris piinlik tegelikult. Me ise jätame ka nii. Ja lähed siis ühel päeval sõber kirjad, kuule, ma jätsin sulle õhtul, et oma kommentaare enam ei saa, nagu mis värk teil selle saatega on seal. Siis mõtled, et kes oled? Kes sa oled ja kus sa tuled? Kes sa oled ja kus sa tuled? Meil mingi aeg oli see üleskutse ka, et jätke kommentaar kuskile suvalisse kohta. Jah, ma ei ole veel leidnud. Delfis võib-olla. Ütleme, neid artiklit on liiga palju, kus otsid. Jah. Kus me võtame päeva arvestades, kui mitte artiklit ilmub Eesti meedias kokku. Siis tuleb lasta kellegi bot teha, kes käib nagu otsimast teatud neid... Märksõnu ja siis iga päev käib filtreerima. Kas Telegrami või Objektiiv saab jätta kommentaare? Ma ei tea, ma ei käi. Uute uudiste portaal. Ma ei tea. Ma ei ole kunagi kendud. Jah, okei. Ma ei iga päev tegelikult, ma tean väga hästi. Ma tegelikult üldse ei tea, et sealt lähed, logid sealt üle paremalt sisse. Võt, jätke kommentaare jätkuvalt igale poole SoundCloudi, Facebooki, YouTube'i, podcast atlevel1.ee, seal hommikupoole vähemalt ei olnud veel, kui vaatame kiirelt üle, aga juhuks, kui seal ei ole, siis podcast atlevel1.ee on ka koht, kuhu võib saata. Kriitik on kuskile kadunud, juhu siis me hirmutasime ära. Ja räägime mängudest, me oleme kõik mänginud Last of Us 2, jätkuvalt mõned meist on alles esimesel ringil, mõned meist on juba teistkordselt sellesse maailma sukeldunud. Ragnar, sind ei olnud eelmine kord, räägi, mida sina arvad The Last of Us Part 2st? Väga jään. Aga... No nii, aga pihta. Veits wonky shit on. Aga värgiga ongi see, kui sa ütled, et nagu mäng on väga hea ja sa ütled aga otsa, siis on see, et tegelikult sa evitad selle algupärase argumenti ära. See on see, ma ei ole rassist, aga. Ei, ta on väga hea. Selle koha pealt, et gameplay loop mulle väga meeldib. Kõik, mis puudutab hiilimist, võitlusest, stealth, mis iganes, kõik elementid on vapustavad. Mäng näeb nii ilus välja, et lihtsalt nagu pisar voolab kogu aeg, kui ma lähen uudi piirkonda lihtsalt. Korra segan vahele. Kas sul tekis ka selle mänguga see tunne, et millaks mulle PS5, kui see nagu suudetakse PS4 peal nagu nii ilus mäng välja anda? Ei, sest ma mõtlesin, et äkki PlayStation 5 ei karju nii palju kui PlayStation 4. Sul karjub see või? Mul oli täiesti audvaikne. On või? Jah. Mul hakkas mingi avamenüüst hakkas karjuma juba. Paljud räägivad sellest Stenvist ütles ka, et tal... Mul on reaktiivne ennuk tõrmu ime. No minul on vana, mul on kõige esimene mudel ka, see lendab iga asja peale nüüd selliks saiba. Mul on pro ja see nagu undab, mitte undamine kui selline võib palju öelda, ta on pigem nagu tõrmu ime oleks töös. Sa kuuled seda kogu aeg tegelikult. Sest mul oli juba vahepeal mure, et kõik rääkisid, et hull mingi lennuk hakkab pihta, siis ma mingi mõtlen, mida fuck, et äkki mingi vaikselt kärsab tegelikult konsool. Kui ta hakkas oli ka artikkel, et The Last of Us 2 is probably the loudest PS4 game ever. Aga ma ei tea, võibolla mul on tolmu liiga palju, sest me puhastame seda. Minu on tõenäoliselt see, et vaat, sul on vanem mudel sellest proost, et mul on see viimane, mis ta oli, see nii-öelda kõige vaiksem. Võimalik. Aga siis vahepeal, kui kõlari vaiksemaks paned, siis käib toituplokki, see siring käib üle. Sirr! Aga selle koha pealt küll tõesti sinu see tähelepanek, et
et ma ei näe, PlayStation 5 suudaks seda mängu veel ilusamaks teha. Ja kui suudab, siis ma olen üllatunud väga, tõesti. Sest ta näeb tõesti nii kaunis välja. Ma ei näe, mida saaks paremaks teha. Okei, seal on mingid elementid, mis tõesti oleksid võibolla, kuidas on tõelda, detailsemad. Aga siin ei ole neid asju, kui sa mängid näiteks Last of Us Remastered, sa näed, et puuoksad ei ole puuoksad. 2D elementid, mis paistavad väga kohtse silma. Aga siin seda ei ole. Siin kõik need maailm reageerib sinu liikumisele ja kõik see. Ja mingi FPS-i kadumis ma pole ka tajunud. Aga... Sa mõtled, et see nii-öelda kaadri langevust? Jaa, umbes nagu keset võitlust või midagi. Keset võitlust ei ole, mis ma avastasin teisel läbimängimisel, siis kui sa Seattle'is oled, siis paar korda, kui sa lihtsalt pöörad ümber, siis tuleb nagu siuke kerge aeg luup tuleb sisse. Okei, need osad küll võib-olla, mida PlayStation 5 teeks paremini, et neid pop-inne pole ilmselt. Mul on neid ikka olnud, et kui ma kaamerat hästi kiiresti liigutan, siis ma näen, kuidas keskkond ühes kohas mingid tekivad asjad juurde. Et seda, see ilmselt kaob PlayStation 5 ka ära. Kui laadimisajad on selle mõttes, kui sa surma saad, siis on kiired. Mängu sisse mine võtab aega, aga kõik muud laadimisajad on väga kiired. Mõned paagid on olnud, põhiline paag, mis mul on, puudutab, kuidas Elli hoiab relva. Tihti peale toiab relva käes, üks käsi on relval ja teine kuskil all. Jaa, seda ja ma olen näinud, seda mul endal ei ole anda, aga ma ühest videost nägin. Aga mul peamine probleem on see, et ma kahjuks ei salvestanud seda, aga mulle ei see, et ma kukun osadest autodest läbi, näiteks kui ma ronin auto katuse peale, siis ma kukub Elli lihtsalt auto sisse, sa saad sealt välja, aga sa lihtsalt olegi nagu selle automaketi sees. Nice. Sükkustasi mul ei olnud. Jaa. Ma pole üldse, nagu ma pole ühtegi näidet veel nagu, kohanud. Minul oli see nagu ainukene nagu viga, mis nagu esines. Ei, tegelikult, sorry, üks oli veel, kui Elli jäi mingit ühte liigutust mingi viieks minutiks lihtsalt koha peal tegema. Oligi mingit siukest asja tegi. Mul midagi otsaselt pole olnud, aga mingi asja oli küll, et ta käitus, vaata, sa ei saa põõsastest ju läbi minna. Jah. Rohi on kõrge, see küll, aga põõsas on nagu lähtumatu sein põhimõtteliselt. Ja korra ma jäin vist mingi seina ja siis selle põõsa vahe ja siis hakkas selle hästi korraks imelik käituma. Aga see on mingi asi, noh, pole mõeldud, et roni sinna. See on see põhjus, miks ma olen 26 tundi mängid ja ma käin kõik nurgad läbi. Aga ei muidu noh, midagi nagu maha teha graafiliselt ei oska. Aga loopoolest? Loopoolest mulle ka tegelikult meeld selle koha peal. Ma ei saa midagi nagu spoilerdad ilmselgi, et ma ei taha ka midagi välja öelda. Ma ei saa isegi teile öelda, kaugel ma täpselt olen. Sest see, juba see kirjeldus, kus ma olen, või see peatükki kirjeldus, kus ma olen, no spoiler kuulajatele, vaatajatele. No meile see ei ole, eks? No teine, jah. Aga mulle meeldub lugu selle koha pealt, et ma ei olnud üllatunud, et see, mis juhtub alguses juhtus, puhta selle pärast, ühe poolt selle pärast, et ma sain sellest teada mingi mõned tunnid enne, kui ma hakkasin mängima 19. Mõned tunnid enne on päris valus, see on päris ränk. Aga see oli üks päev enne. Ikkagi üks päev. Okay. See oli siis, kui ma panin Last of Us Part 2 YouTube. Kolmas video oli pealkiri ja pilt. Nice. Siis mingid Vons väljendusest vitud hakkasid panema üles videoid räigete spoileritega igal poole üles. Ja ma ei tea, kas Sony hakkasin maha võtma või mitte. Aga noh, see oli... No minu mõelest see juba spoilerdati siis ära, kui see kogu lugu ju... No seda ma ei lukas. Ma olin hoidunud sellest kõigest, aga ma ei arvanud, et see on umbes sama, kui sa paned filmi pealkirja YouTube'i, uue filmi, näiteks Tenet, ja siis kolmas video, mobiili vaatad, sa näed ka kolmade videod, ütleb sulle kohe ära, mis Tenet siis juhtub, umbes sama. Aga isegi see ei üllatanud. John mind. David Washington näitab enda peenist. No, näiteks, jah. Aga mulle see pööre nagu see meeldib, ma saan aru, kõik maailmas inimesed vihkavad seda, eriti metakritiku kasutajad põhimõtteliselt. Aga mulle see sobis, sest see läheb kokku kogu selle vägivalla ringi teemaga, see Cycle of Violence, mis teid nende elusid on kogu aeg nagu haaranud endasse ja mille see Elli praegu juhindub, see pime vägivad põhimõtteliselt, pime kättemaks siin edasi. Mõtlen, mis ma saan veel öelda ilma, et me vägis põhjataks. Sel on lekku kohta nii palju, et siis kui see nii-öelda leke aset leidi, siis juba inimesed mingi tõmbasid selle vihasaja käima ja jumala täiesti lampides, kui reidi kommentaarides ka paljastasid neid süsee pöördid, siis minu jaoks nagu lõppes see teekond seal juba tegelikult, et ma teadsin seda, mis seal juhtub enne kauem. Kui pettunud me olime, et mingi YouTube või Facebooki kommentaare nägime. Aga mulle see meeldis, see minu sobis ideaalselt. See läheb kokku samade teemadega, mis olid esimeses osas ka tegelikult. Minu mõelest on see nagu selles osas loogiline, et
sul ei pea olema alati nagu loo mõttes ilus ja tore kõik. No ilmselgelt, mm-hmm. eriti selles mängus ja selles maailmas. Yeah. See on nagu nii loogiline. Et nagu... Yeah. Ja see minu mõelest oli nagu nii loogiline jätk, et lihtsalt... Jah, yeah. sest noh, kui sa võtad esimese Last of Us'i alguse, see on samamoodi tegelikult. Suudeti mõne minutiga teha tegelane armsaks ja siis ta tapeti ära. Mm-hmm. Ja need teemad nagu korduvad, siin ei ole nagu midagi üllatavad. Sest ma olen üllatanud sellepärast, et noh, me suhtume tegelesse teismoodi nüüd mm-hmm. tänu esimesele mängule. Aga mis ma olen nagu tähele pannud on see, et lugu tegelikult liigub aimiselt. Arvestas seda, et noh, mäng on umbes 30 tundi pikk, äkki, okei, mina olen 26 tundi mänginud ja mul on vist mingi... No see 30 tundi on mängida. Pigem see, et kui sa mängid nagu tava rütmis. Jah, mm-hmm. jah. Mitte 500 tundi Witcher 3 rütmis. Jah. No ma arvan, mul saab varsti läbi selle koha pealt. Et ma ei tea kaul, mine täpselt on. Ma ei ole mingit chapterit ka vaadanud, siis mm-hmm. internet on kurjast. Mm-hmm. Aga natuke on küll tunne, et need suuremad alad, mis on sinne sisse tehtud, eriti esimeste chapteritest, Seattle Day 1 ja nii edasi, need venitavad selle tempo täiesti nagu paigast ära kohati. Selle koha pealt, et sa veidad seal piirkonnas aega ja tegelikult sa ei teegi seal midagi muud, kui lihtsalt luudid ringi, tapad mingid inimesi, tapad klikkereid ja nakatunuid ja sa teed seda näiteks 25-minutiliste intervallidega ja sul on mingi 3-4 tundi mööda ja sa hakkad mõtlema ja sul läheb lugu edasi ja sa hakkadki mõtlema, et viimati lugu arenes mängu alguses, et on 5 tundi möödas näiteks. Uh-huh. Ja kuna minu tempo on selline mõttes aeglaselt, ma meelega hästi piikalt vaatan iga pool ringi ja kohati mu kogu aeg tunne, et ma kogu aeg tuien ringi tühjades alades. Ja mille eesmärk on see, et seal alal on mingi paperileht, mis ütleb mingisuguse loo ära, mis seal juhtus umbes. Ja see lihtsalt oli, noh, üks koht oligi, et lihtsalt nagu, see mitte midagi muud peale mingi pare klikker ei olnud, lihtsalt käid ringi ja vaatad maailma. Et ma saan aru, miks see seal on, et see ilmestab seda maailma, mis on seal toimunud ja need tegelased. Mm-hmm. Aga ta rikub veits seda loo tempot, mis tegelikult esimesel Last of Us'is oli nii hea selle koha pealt, et sul ei tekinud tunnet, et ma lihtsalt tuian ringi ja siis tuleb lugu. No, et... Ja selles suhtes, et esimene osa ei olnud sul nii-öelda väga avatud nende aladega ka. Mm-hmm. Ja siin mul ongi tunne, et need avatud alad nagu ei lase selle lool võibolla nii hästi areneda, kui need avatud alased ei oleks. No see on pigem see, et kuidas ise nagu mängid, aga no, yeah. mulle, mis mulle nagu... Pead ise ellis kehastuma ja jõudma järeldusele, kas mis sinu jaoks on oluline, kas enda nii-öelda ülesande täitmine või siis maailma avastamine. Mm-hmm. Tõsi. Sest noh... Tõsi. Ma ei tea, Sten vist siis, kui meie ei olnud mänginud, ütles seda, et seal on nagu, lähen mingisse kohta ja siis tulebki sul nagu see siuke võitlus või asi, et kui see sinna ei läheks, siis sul seda nagu momenti ei tulekski üldse. Ja see ongi lahe, et sa saadki skipida mingid asjad, sa ei peangi minema sinna. Ja mul ei olnud kunagi muidugi puudus, sest ma mängisin lighti peal, kuigi ma vahepeal lihtsalt panin meelega, kuna see on see customizable rahvusas, mm-hmm. ma tegin selle kõik raskemaks, sest kohati mul oli tunne, et encounterid muutusid liiga lihtsaks. Kui ma jõudad siin? Ma ei tea. See on hea küsimus. Võttes lindu ei välja mida ja sa mainisid. No see, et seal avatud alas ongi see, et sul nagu... Saad skipida asja. Jah. Et sa ei pea nagu otsaselt minema. Selle koha pealt et eriti see, mis puudutab neid klikkereid, kui sul tõesti vahendid ei ole, see jätab praegu selle vahele ja tuled sinna hiljem tagasi näiteks. Aga sa saad sinna hiljem tagasi tulla ainult siis, kui sa ei ole kogemata, no mina olen teinud vähemalt 2 korda mängu jooksul, kogemata vajutanud mingis kohas nupule ja siis ta viskab sinna järgmisesse chapterisse. Mm-hmm. Siis mul on see, et goddammit, mul ei see koht luutimata. Fuck! Ja mul on 2 korda niimoodi olnud. Siis ma arvasin, et ma saan tagasi. See oli see, Teatud aladel tuleb olla tähelepanelik. Ei, no see oli umbes see, et ma ei olnud veel edasi liikunud, aga üppesi kuskil kõrgemalt talle enam üles ei saanud. Ja siis okei, nüüd mul jäi mingid kuulid ja kaardid saamata näiteks ja kõik süüksed asjad. Aga ei, vägivalla osas lihtsalt vau, kui vägivald. See mulle nii meeldib. Ta on nii verine lihtsalt. Kas sa pumbaga näkku oled? Ragnar ongi see tüüp, kes siis kui esimene lästuvas välja kuulutati, siis see lõppes ka mingi eriti vägivaldse tseeni, kes rahvas seal E3 saalis on yeah, fuck yeah! Võimus küll, jah. Mul on juhtunud see, et ma kogemata panen fotomoodi peale. Kui tuleb... Kuidas sa kogemata saad panna? Ma ei teagi. Mul on see, et ma panen... Sa saad minu mõelest panna mingi nuppu olla ka selle. Ei, selle. Mul on pandud L3 kangid alla. Ma ütlen olla. Jah. Okei. Ja see viib automaatselt selle.
ja aga õnneks väga hea, et see on kogemata peale näinud, siis ma olen sattunud selliste momentide peale, et ma poleks mõndu selle peale tulnud neid pildistada. Kellegi lõua luul enda peale. Mida ainult, mingi skaar tuli kallale ja ma esimese reaktsioonil lasin talle pumbaga näkku, läks Photoshop peale, see on Photoshop, fotomood peale, ja siis hakkad kaameraga käima, sa vaatad selle tüüpi, kes veel seisab ja ta pea niimoodi tükkideks minemas, sa näed neid tükke õhus, mis on maha kukkumas ja sa pildistasin seda, muutsin filtega erinevad asju seal. Mul on kõik need pildid olemas, ma pärast üles võtsin. Instagrami üles. Hei poisid, mina vabal ajal. selle albumi võiks pärast avaldada kõigi Ragnari vägivaldsed mõtted. Juba fotomood lubab sul näha seda, kuidas Elli nägu reageerib iga kord, kui sa tulistad. Tihti peale sa Elli nägu ju ei vaata, sa vaatad juba endast. Aga sa paned fotomoodi peale, sa näed, et kui ta pumbaga tulistab, siis ta paneb korraks silma kinni. Ja etes, kui ta mingi ootamatu vaene tuleb hakkab lööma, sa näed, kuidas see kõigistab hambaid ja nägu kogu aeg muutub. Et see on väga lahe element, et ja kõik tegelikult annad muutuvad. Neo miimik on seal nagu üli hästi tehtud. Ja noh, siin ongi tunned iga kord, kui ütleme, kaks tegelast nagu vestled oma vahel keset gameplayt, siis sa nagu jääki seisma ja vaatad, et nad on nägu siit. Et see on väga hästi tehtud. Mis veel? Ilus mäng, nii? Kaunis mäng. Üritan see nädal, mis et nädalavahetus võib-olla jõuan läbi teha. Siis saab pikemalt rääkida spoileritest. Aga need üllatused, milleni ma olen juba jõudnud, mitte ainult see, mis alguses toimub, on päris ägedad, mis puudutab ühte asja. Ja, et see mulle meeldib. Nii palju ma lisaks samalt poolt, et New Game Plusiga on see miinus, et kui sul on juba mängu alguses kõik relvad ära upgradeitud, siis nagu see noh nende, noh mina jäin praegult nagu trofeesid, eks aga siis ongi see, et selle nagu dokumentide nende otsimine nagu pole enam nii siuke magus, sest sa ei saa nagu vaata neid mingid võimete upgrade mis tablette ja relva juppe korjad nagu põhimõtteliselt mõtetud pahne ülesse vahel ja see on ka see, et ma on täpselt ei mäleta, kus see paperi tükk kuskil vedeles, et siis on nagu eriti nutune seda kuskil täiesti tühjast kohast hakata otsima. Jah, see ongi muidugi need suured alad ka korraks tagasi sinna minnes. Mul tekitavad sükse, ma ei tea, kas see on OCD või mida, sükse teate rütmi, kuidas me need asju luudin. Et ma vaatangi, et ma keskelt ei lähe, ma hakkan külged, et lähenem, siis kui jälgin keskosa, kas seal on midagi, kuhu nagu minna. Et alati tekib tunne, et äkki tuleb nüüd, hakkab mingisugune encounter peale, et ma äkki ei milleski ilma. Kogu aeg on see FOMO tunne, et ma tahan kõik viimase piirini läbi käia. Ja. Vot. Üli naljakus oli see ka veel, et kui ma New Game Plusi alustasin, siis täiesti absoluutselt nagu uuesti nagu puhtalt lehet mängiks, et siukest tunnet ei ole, et fuck, ma olen juba seda mänginud, et nagu tüütu on, et ongi nagu täiesti nagu värsket lehet alustada, et selline mõnus vaib on. Mul on see teema, et mul on nagu natuke vähem stressi, ma panin selle kergema raskusasme peale, ja siis pluss on nagu suuremaid selliseid kohti nagu tead, kus läheb see, noh, jamaks nii-öelda, suuremaks mõlluks, siis see ei ole nagu sellist kokku konstantset pinget nagu esimesel mängukorral oli, et kurat äkki nüüd siin keegi nurga taga tuleb või? Ja, ei seda küll, aga mis ma enda jaoks teen on see, et ma proovin nagu kõik alad, kus vaenlased on, proovin siis nii-öelda maksimaalse stealthiga ära teha, et mitte keegi kuuleks ja kanaeks mind. See on vahepeal nagu päris stressi tekitav, sest nüüd mida, kui sa New Game Plusi paned, siis sul see moderate raskus on juba nagu veits kõrgem, vaenlased reageerivad hoopis teistmoodi, kui nad esimese läbi mängimisega tegid ja siis ongi see, et nad panevad nagu põhimõtteliselt kohe tähele, kui sa ühe venna maha võtad, siis nad hakkavad hüüdma, et oh, kuule, mingi Toomas, kus sa oled seal, Toomas ei vasta, siis ah, fuck, midagi on kahtlast, ma olen vaatan ja see ongi see, et sa mingi samal ajal kägistad venda seal Toomas jätab samal ajal iluga hüvasti Ja kui ma muutsin ka raskemaks, siis ma nägin selle koha ära, et sa ei saa enam seda otseselt teha, et sa lihtsalt aegliselt võtad kõik maha ja keegi panna tähele. Et raskemaks paned, siis kohe tüübid märkavad. Mis on tegelikult loogiline. Kui need skaarid oma vahel vilistavad, need ju vilistavad tegelikult oma vahel. Nad saavad ju aru, kui üks tüüp enam ei vilista. Plus üks asja, mis ma vastasin, sa saad menüüs peale panna autoluudi. Saab või? Jep, sa ei pea ise luutima. Sa lähed lihtsalt mööda ja teeb seda automaatselt. Kurat.
et ma ei mäleta, kuidas, mis see täpselt sõnastus oli, aga põhimõtteliselt jah, sa ei pea kolmnurka kas vajutama pidevalt, nii kui nii, kui sa hoiad kolmnurka mm-hmm. arda, võtab kõik asjad ära, aga autoluut jah, põhimõtteliselt on, peaks tulla tassid juurde. What the fuck? Peaks pööla panema. Peaks küll, jah. Ei viitsi nagu kogu aeg toksida seda kolmnurka seal. Kuigi see on, noh, siin on mingi RDR2 vaata see fenomen sees, et need animaatorid olid nii rahul sellega, kuidas heli välja näeb, kuidas seal sahted lahti teeb, mm-hmm. umbes kuidas sahtel väriseb ja teeb seisma sinna. Ja see on ka mis mulle meeldib seal veel on see, et see füüsika on nagu kohati suhteliselt reaalne, ehk siis kui see, et sa tõmbad sahti lahti mm-hmm. ja sa lähed heliga sahtile pihta, siis see sahtel vajab uuesti kinni. Jah, jah, jah. Et nagu kas või siuksed pisidetailid ja... Pisidetailides räägida ja see üks koht, kus ma hiljem nagu tagasi tulin, kuna lugu viis, siis ma vaatasin, et kõik sahti, mis ma olin lahti teinud, olid uuesti kinni läinud. Kuigi seal olid vastased läbi käinud, äkki nad lihtsalt pandi kinni kõik. Võibolla vaimud. Mm, tõenäoliselt pandi kinni, jah. Juhu, lahtised sahtlid. Ah. Post-apo maailm kõik nagu hävinend, aga kurat sahtlid on lahti. Vaat, ei, tõesti väga kaunis mängija. Ma ei, väga ei mõista seda vihkamist. Või no, mõistan seda vihkamist, aga see, on, see ei lähe kokku absoluutselt minu arvamusega. See on natuke alusetu. Jah. Mm-hmm. Ja jätkuvalt on see alusetu. Küll me jõuame sinna punktile ka. Mina olen vahepeal mänginud sellist asja veel lisaks, et nagu on Mr. Thriller Trilland Nintendo Switchi peal. See tuleb lõbuselt. See on selline siuke pisut raske mõistatus / puslekas mõistatusmäng, kus noh, üks tüüp puuriga tuleb, puurib maa sisse, tahab 500 meetri sügavusele jõuda. Okei. Okay. Ainult. Ja. Ja siis tee peal pead koguma hapniku kapsleid, muidu sa õhk saab otsa. Päris huvita. Mm-hmm. Aga kui ta puurib maas, siis jääb ülevalt ju lahti. See on põhimõtteliselt see on mingiteks blokkideks jaatata, siis sulle võib nagu mingid asju pähega kukkuda. Et on, ja siis vahepeal on ees sellised blokid, millest sa nagu niisama lihtsalt läbi ei saa. Et kui sa et pigem lähed ümber, aga kui sa tahad nagu neist läbi puurida, siis... kaotad õhku ja siis muutub nagu see situatsioon raskemaks. Tegelikult nagu see kontseptsioon on see, et maa all on lõbustuspark, mis on puurimisteemaline ja siis seal on erinevaid atraktsioone ja siis erinevaid leveleid, et ehk siis see kontseptsioon, mis ma kirjeldasin, on selline põhiline, aga tegelikult on seal nagu erinevaid variatsioone ka, et pead mingite kummitustega võitlema, kes samal ajal maa sees erinevates nendes blokkides ringi kummitavad ja nii edasi ja nii edasi. Et see on siuke... Siuke lõbus tundub. Ta on hästi, hästi värviline, hästi siuke jaapanlik mõnusa muusikaga ja siuke mõnusa omapäraga. Uh-huh. See on mingi GameCube peal vist ilmus. Mingi 2000-te keskel. Ma ei mäleta, kas see oli ainult Jaapanis või mitte. Mm-hmm. Igates nüüd see on, peaks olema PlayStation 4 peal ka. Mm-hmm. Aga see on siuke tore lõpus ajaviide. Vahelduseks siis Last of Usile. Vahelduseks Last of Usile eriti hea. Mm-hmm. Et ei ole üldse nagu siuke masendav ja ei pea kedagi kaela pusitama. Lootusetu ja ei pea kedagi kaela pusitama veel vähemalt. Üks asi veel Last of Usi kohta. Hiilimisel. Ei, esmaspäeva võtta just mängisin. Olin kuskil laagris, läksin tüübile juurde, hiilisin, me ei jäänud vahele, pusitasin teda kaela ja tüüb röökis nii kõva häälega, et kõik oleks ei pidanud teda kuulma. Mingi tüüb oli lähedal ka veel, keegi ei pannud tähele. Ja siis see lõhkus minu aeg selle immersioni nagu ära. Äkki tal on nagu sellised hood peal, et ta lihtsalt karjub, et tüüpidel on lihtsalt suva, et nagu jälle kõrit. Ja pidanud mingi teine NPC karjuma, et yeah. Shut up, Mark. Kret, Johan, nagu come on, me oleme rääkinud sellest, nagu mida sa lõugad sinna? Ja, kesed tööd ka. Jah, lase magada. Sõrst puurimismängud on ju nagu praegu päris populaarsed. Üks asi, mis tuli vahepeal sinna Epic Gamesi, mis see nimi oli. First person vaates mingi indikas põhimõtteliselt. Ah, see on see, jah. Sõpradega sa koos mängid. Nelja selle käebikuga saad... Päkabikud on maa. Käebikuga. No, päkabikud, sorry. Käebikud on uru. See on mingi vanem mängiba, ju. Ei, see on... See, ta oli pikalt beta. Aga ta oli Xboxi peal, oli küll pikalt peas mängitav. Ja, ta ongi tegelikult vist nii-öelda sealt nii-öelda välja kasvanud, jah. Seal on ka korjad mingid maakijad, tulistad mingid tunnukad või midagi. See, ma ei tea, tundub siuke
Sea of Thieves Drill Edition. Mis tulete meelde, peaks Sea of Thieves mängida. Jah. Okay. Aga mina vahepeal proovisin ühe beta ära rääkides betadest. On Crossfire X beta, mis on siis, nagu ma aru sain, vist oli Xboxi eksklusiiv multiplayer shooter mäng, mis peaks olema siis nii-öelda siuke, kuidas ma ütlen, Call of Duty-lik põhimõtteliselt. No, betas oli see, et sa said Capture the Flagi teha, aga seal on nüüd selline aga, et seal on Classic Mode ja Modern Mode. Classic Mode on nagu Counter-Strike 1.6 Dust Map põhimõtteliselt, kus sa pead terroristidega pommi plantima ja siis counter-terroristidega seda nii-öelda takistama. Ja seal on see, et sul ei ole isegi secondary aimi. Eks siis sa pead konsooli peal selle klassikalise, selle tavalise ristsihikuga pead laskuma, mis on ülitüütu. Aga selle modern mänguga oli siis vähe uvitavam, seal oli see nii-öelda siis secondary site oli ka olemas. Ja. Ma ei tea, siuke kuidagi jube puine tundus või kirjas on, et ta peaks olema fast-paced shooter. Aga see on mingi by default kirjeldus iga. Jah, aga see oli nagu nii fucking aeglane. Okay. Ja nagu, okay, siis on veits halb, ja. Ja nagu üks match kestab mingi 20 mintsa. Vaat see ei ole küll fast-paced. Jah, et selles suhtes sa teed põhimõtteliselt ühte seda sama asja nagu 20 minutit juhti, lihtsalt üritab punkte nagu hoida. See veits kaotub oma mõte, jah. Kau see Overwatchi üks match tavast oli? Oli ka 20? Ei olnud. Yeah, me ei 10 kuni 12 minutit. Kus Overwatch mängima? See jutt Crossfireist oli nii huvitav, peaks Overwatchi mängima. Ma ei tea. Minu... See Xboxi eksklusiivi? Vist on. Ma ei tea, võibolla ta on arvuti peal ka, aga igastas PlayStation 4 ja Switchi peal ta hetkel veel ei tule. Mm-hmm. Vahepeal oli veel üks mingi, mis ta oli? Battle Royale? Xboxi eksklusiiv, mingi Vigor või midagi. Ma ei tea, Stenneki mängis seda korda. Sest rohkem. Vigor. Kolmata isiku vaates. Jaa, see oli see nii-öelda meenutus visuaalselt pubki. Ja siis oli see, et sa läksid sinna kaardile, kogusid manti ja üritasid kiirelt minekut teha, et enda manti mitte ära kaotada. Sest vastasel juhul keegi tuli ja andis sulle kuuli ja siis võttis su manti endale. See peaks olema Switchi peal ka. Nüüd. Jaa. Võiks teile arvata. Aga selles suhtes, et Crossfire X ei jätnud nagu... No ta selles suhtes ta ei nagu... Ei üllatanud mitte millegi uuega. Et ta oli... No ma ütlen, et ma ei tea, kas sa tahaksid konsooli peal mingit Counter-Strike'i stiilis mängu mängida. Ma arvan, et aastal 2020 väga mitte. Küsimus on, kas sa tahaksid konsooli peal Counter-Strike'i mängida. Vastus on jaa Xboxil. Jaa, kindlasti. See on ju tuntud puldiga mäng. Jaa. Et jah, siuke, ma ei tea, no ilmselt on nagu nii Game Pass siis olemas, et siis kui ta kunagi äkki välja tuleb, võibolla siis on nagu rohkem selle ka vaeva nähtud. Küsimus, aga... miks e-spordi võistlustel mängitakse Counter-Strike Global Offensive'it PC peal ja mitte Xbox 360 peal? Jah, või One'i peal. Ma ei tea, kas seda nagu backwardsiga on. Ah, sorry, 360 peal oli ju küll Counter-Strike. Aga see oli see mingi story ka... See tavaline Global Offensive. Source ikka siis. Ei, 360 peale Global Offensive. Päriselt? Jah. What the fuck? Ma olen mänginud seda. Mida fuck? Jah. Oled kindel, et Global Offensive? Jah, Global Offensive. Mida fuck? Esimese Xboxi peal oli võibolla Source. See oli kindlasti palju mängijaid ja siiamaani mängitakse. Ja siiamaani tõesti. What the hell, ma ei teanud. Ma ei tea, see ei ole ju absoluutselt üldse selline mäng, mida sa tahaks puldiga mängida. No keegi ilmselgelt tahtis, keegi arvas, et see on hea idee. Kui palju see müüs üldse? See on hea küsimus. Ma tuletan meelda, et ju CS-il oli küll üks lisapakkus, oli story juures. See oli see mingi Condition Zero või? Yeah. Mm-hmm. Condition Zero, Deleted Scenes. Ja see oli hull rämps oli see. Üks, mäleta, 1.6 oli esimesel Xboxil. Püha taevas, mida kõike teada ei saa. Samas surf mapid puldi kambris huvitav. Ei tea. Oota, 360. Noh,
võib isegi olla. Kuidas see Global Offensive siis seal 360 peal välja näeb üldse? Nagu Global Offensive. Ei, ma mõtlen nagu visuil on okei või... Jah. CSGO ka nüüd mingi... Ta ei ole ju mingi eriline ja... Ma ei tea. See ei ole kuridi The Last of Us 2, kus sa pead nagu mingid detaile kuvama ekraanil. Ta on ikka, et mingi liivaseine, see toos on mingi tera on selgimini näha. Enamus prood mängivad nii kui ultimat lõuga. Kõik mõtle, ei, no, ongi nagu võistlusel oled, siis sa valid sealt nendest settingutest, et Xbox 360 graphics. Ei, enamus mängivad selle, võtavad kindlasti eeskuju sellest YouTube kanalist, see Low Spec Gamer, kes õpetab mingid inifaile või muutme, et sa saaksid low specida oma mängu ära. Olen näinud seda. Ei saa aru sellest, aga heakene küll. Ei, see on nende jaoks on suurepärane, kellel on saast arvuti või läpakas, et mängida mingit mängu näiteks koos sõpradega ja ei saa lihtsalt. Et mul üks tuttav mängis seda Friday Night 13 mingi integreeritud graafikakaardiga, tõmbaski alla. Aga no, tulemus oli see, et mängis katki selle koha pealt, et ta nägi kõik vastaseid teisi inimesi, kuna tasuvad kodalisation. Läbi voodit. No, ta võttis ilmselt mingid detailid võttis maha. Jah, siis... animatsiooni võeti ka. See oli päris võitu. Kohutav. Jason jookseb ringi ilma animatsioonid, et siis ta ei jookse. Eks siis nagu... Kohati küll. Et see, on... see nägi välja nagu Minecraft kohati. Et kõik on hästi bloki. Juba. Võt. Enne veel, kui uudeste juurde liigume, siis level1.ee sealt võite leida koondartikli, kus me tõime välja kõik enda selle aasta oodatud mängud, mis nüüd siis teises pooles ilmuma peaksid. Ehk siis aasta 2020 pool juba on läbi. Juhtunud on oi kui palju. Lisaks on sinna jõudnud ka veebi siis Minecraft Dungeonsi arvustus külalisautor Jaagult. youtube.com/level1.ee sealt võite leida oi blin kui palju asju Command & Conquer'i Tiberian Tony video Allan ja Andriga siis see podcast jätkuvalt on seal olemas The Last of Us 2 video ja siis ka Andri viimase striimi järelvaatamisvõimalus kus ta mängis SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated nimelist mängu. Nice. Veel lühemalt pealkirja ei tahtnud. Tõenäoliselt ei ole olemas, jah. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmud Iron Man VR PlayStation 4 peal 3. juulil ja Catherine Full Body Switchi peale 7. juulil. Kas see Catherine on väärt mäng, mida mängida? Jaa. Ta on, tundub üli veider mäng, aga samas ta tundub sõike huvitav. Mm-hmm. See on nagu see mängu osa on jagatud unenäoseksioonideks, kus sa üritad mingi seinast üles ronida ja siis nagu tõmbad neid juppe välja ja mingi mõistetuste lahendamine selles suhtes. Ja siis päevanäos on see, et sa istud baaris ja räägid sõpradega ja suhtled inimestega ja mingi sõike teema. Tundub tore. Aga Full Body on siis see, kogumik. Full Body on lihtsalt see remastered versioon, kus on üks lisa tegelane. Ja trussikud. Ja trussikud? Mängus on trussikud. Ai, mul lihtsalt oli meelde. Nagu Katriin oli vist ka sükse vähe nagu seksuaalse alatooniga mängi. No seal on see teema jah, et tüüp valib mitme erine naise vahel. Jah. Mul tuli lihtsalt meelde see mingi trusikute mäng, mille füüsiline kolleksioon oli siis see, et sa tõid ka mingid pändid olid mänguga kaasas. See ei, ma ei mäleta, et Armo mängis seda. Okei, okay, see oli siis mingi, jää, see mingi väga veider asi. Jah. Yeah. Mm-hmm. See võis gamer kellegi ei meeldigi nagu. Kõik on perverdid, jah. Yeah. Mis see imelik seksuaalne saladuunige mäng oli, milles Karl Arali kunagi rääkis? Mirror. Mirror, jah. Peaks vaatama wishlisti üle. Steam Summer Sale. Nagu Summer Sale, hea aeg ostama. Oi, ja kõik kiigi paljad tähele, sa vaatad, ostad mingi muu mudru sees, vaata. Mm. Siis mängid no seda salama. Profiili paneb privaatseks ja mängid seda. Kohe streami peale. See oleks küll päris hea. Kuulta nüüd, et Karl Alari ostis omale Collector's Edition ka sellest mängust. Karl, ole ja kirjuta meile, kas selles Collector's Editionis olid aluspüksid trussikud või mitte? Trussikud, jah. Trusparid. Rääkides trussikutest. Okei. Teate sellist meest nagu Dr. Disrespect? Jah. Twitch.tv nüüdseks endine superstar
Ühesõnaga Kai Piim oli selle tüübi nimi, kes kehastus Dr. Disrespectiks, kes oli siis selline, kuidas ma ütleks, suure suuga ja äkkilise iseloomuga mängur, kes kandis alati päikse prille ja kellel oli mullet parukas. No vuntsid. Ei, vuntsid olid tõendamad. Ja okay. Vuntsid on tõendamad, jah. Tundusid täiesti mingid sellised kleebitud vuntsid. Ühesõnaga, miks me temast räägime, on see, et ühel mõnusal, ma ei tea, see oli vist eelmise nädala reede õhtu või millal me avastan selle. See oli eelmise nädala reede. Jah. Dr. Disrespecti kanal sai Twitchist bänni ja kuuldavasti igaveseks. Uh-huh. Ehk siis see... kuskil kulisside taga midagi toimus, Dr. Disrespect tõenäoliselt tegi midagi, mis on seda bänni väärt ja kõik asjaosalised või noh, nagu kõik inimesed, kellel tavaliselt on informatsiooni selliste asjade kohta, rääksid Twitteris, et põhimõtteliselt ma tean, mis juhtus, aga ma ei ütle, mis juhtus. Ja siis meid ja siiamaani tegelikult, tegelikult ei ole nagu saate salvestamise hetkeks pole siiamaani teada, miks Dr. Disrespect bänni sai. Mm-hmm. Ta on mingi päevi hiljem, kui ta selle bänni sai, Twitterisse pani, et Twitch pole mulle nagu täpsustanud, miks ma bänni sain. Mm-hmm. Et, hoia, siis ta isegi ei tea, miks ta sai või? Ta ütles, et Twitch pole talle nagu öelnud. Twitch has not notified me on the specific reason behind their decision. Mm-hmm. See ei tähenda, et ta ei tea. Mm. Aga lihtsalt Twitch pole ametlikult talle öelnud. Mis siit teda kogu kerran. Mm-hmm. Ta on ju varem ühe korra saanud, eks? Ta eelmise aasta E3-el, kui ta striimis kuskil peldikus ja siis ta näitas teisi inimesi ja see on nagu seal selle osariigi seadusega vastuolus. Mm-hmm. Ja ma naise petmisest ta penni ju ei saanud. Ei, siis ta ja siis ta läks lihtsalt ise kuuks ajaks ära. Mm-hmm. Ja siis nad leppisid kuskil seal kulistada ka naisega ära. Aga nüüd ta ju vahepeal korona ja lähes mingit korona vandenõu mingit jamasust. Ja ta on viimasel ajal mingit sukkest telegram.ee teemat hästi palju pushinud. See, kas sina saatsid selle tema 8 viimast minutit? Ja see oli nagu mingi, see oli jumala veider. See oli esimest korda, kui ma üldse tema nagu mingit sisu vaatasin ja ta tundus nagu nii fucking veider tüüp, et miks keegi üldse tahab vaadata seda? Ma ei saa tulla, mida ta üldse vaatab seal? See oli üldse veider. Ta streamib seal? Tavaliselt ta mängib mingit Battle Royale mänge, mm-hmm. nagu mingit tulistamismänge, et ma ei tea, mingit indie hitte sealt ei leia. Aga seal klippi alguses on ta nagu selline nii-öelda tavapärane personality, mis selle karakteriga seostab. Ja siis nagu ühel hetkel ta võtab selle telefoni välja, vaatab selt midagi, siis ta tõmbab vent, tõmbab jumala näost ära ja hakkab selle tõmblema ja näel hakkab pärisema. Ja mingi... ka fuck välja. Ja lõpus oli hea see, et pani selle Robloxi video tööle ja siis nagu lihtsalt vahtis seda mingi mitu minutit jumala vaikuses nagu suke see contemplating nägu oli peas, et türa nüüd, mis nüüd saab. Ja siis ta nagu lõpus ütles, et aitäh kõikidele, kes te täna vaatate, ma tõepoolest hindan teid ja me elame selle üle, et nagu, et ajad on väga veidrad, aga me saame hakkama ja fuck! See vehkis seal peaga, kes pani striimi kinni. Kuskid mingis artiklis oli, et vähemalt artikli nagu autorid väitsid, et nende teada mingi info, mida nad ei avalda, et tal olid mingid legaalsed probleemid juba töös, aga nende kohta ka mingid infot ei avaldatud. Et äkki on sellega seotud, mis see tähendab, et kas siis see, et ajas mingid vandenõuteooriad seal, see viis mingite probleemideni? Puudutas kellegi õrna punkti. See on hea küsimus, jah, et mis seal täpselt juhtus, sellepärast, et see bänn jäi umbes samasse ajaaknasse, kus mitmed tuntud streamerid said ka nagu platformilt kinga ja siis need teised streamerid olid seotud erinevate seksuaalkuritegudega ja süüdistustega ja siis nii-öelda Twitch tegi suurpuhastust. Keegi disrespekti kohta pole midagi öelnud internetis selles nagu nii-öelda valguses. Mõned nii-öelda vängemad vandenõuteoorid on välja käidud selles nii-öelda selles võtmes ka. Nii.
üks mingi jutt oli, puudutas vägistamist. Ja siis mingid veidramad sellised kõlakad hakkasid ringlema, mis rääkisid, et oh, nüüd tuleb mingi uus streamingsplatvorm ja Dr. Disrespect ja Ninja ja Shroud lähevad kõik koos sinna. Ja see Prime või mis? Ja see Prime, ja, mis oli lihtsalt mingi lambikas asi, need vennad ka ei tead mitte emmiga, aga siis vaatasid, et oh, okei, kõik räägivad sellest, followme neid kolme tüüpi ja siis internet miski pärast arvas, et kui nagu see konto follow neid neid streamereid, mitte vastupidi, nagu see ei oleks mingisugune tõestus. Aga ei tea, jah. Et see on väga veiter, see on jõhkralt huvitav, see on jõhkralt põnev. See on nagu sõike huvitav rabbit hole, kuhu sisse sukelduda. Ja, no, ma lihtsalt nagu selles mõttes nagu loodan, et see ei ole ka järgmine nagu tüüp, kes ongi mingi vägistamis või seksiskandaaliga seotud, sest see nagu hakkab juba veidraks muutuma. No jah. Tundub, ma meeldan küll, et see on sellega seotud. See kuidagi väga kahtlane tundub, jah. Kuigi noh, tema see personality ilmselt võib äkki olla selline, sest ta minu ajaks on jätnud mulle, et ta ongi siuke veits vaimuhaige tüüp, et... Ja ta ise vist inimesena pidi nagu normaalne inimene olema. Tea, jah. See on iga kui ma naispettis midagi. No ma ei tea, kas kuredi peldiku striimimine ja mingi... Okay, see oli mingi väikse poisi, ta filmis just mingit väikest poisi, kes enda seal peldiku kabiinis oli või mingi teema ei, sellega. Ei, nagu seal otseselt ei ole, ta nagu filmiti teda, aga vaata hästi paljud inimesed neid taustale samalt peale, et keegi ei ole nagu suga. Seal ei olnud keegi kellegi käest ja küsis, et jõu, et me nüüd filmime teid kusemas. Kas te tahate nagu nõusul olek anda või mitte? Okei, ma võtan kõik oma sõnad tagasi, sekundomaanina. Sõnaga, ta võib olla osa sellest lainest, mis vahepeal oli, või siis teil on mingi muud jamad, aga ühel hetkel me saame sellest kindlasti teada. Aga ma eeldan, et see peab mingi midagi väga tõsist. Ja. No tüüpi tõmba ikka nagu... lihtsalt keset striimi nii kaameks näost. Ja kui see on nagu mingi suvaline jura, siis nagu lihtsalt see ei ole mingi siuke. Ta oli vaata lõpus mingi hullult rääkis see, et ala, et saate mulle tona panna sealt läbi selle mingi Twitch Prime. See on see tavaline klassikaline, see loop ja suht irooniline. Ja siis kõikide need donationid, kõikide inimeste donationid kanti tagasi. Või noh, subscriptionid tähendab kanti tagasi, jah. Donationid ei saa, aga subscriptionid kanti tagasi, jah. Aga tal siis, kuidas see tema nagu sissi tulekud praegu mõjutanud on? Ta on mingi toeta tal langenud või... Ei noh, tal ei ole ju sissi tuleku kohta, siis tal on kallikud. Et Twitchiga ta sõlmis ju mingi paar kuud tagasi suhteliselt sellise mitme miljoni dollarise lepingu. Nii et päris halb ajastus. Päris halb ajastus oli. Veidraks muutis see ka, et tal oli mingi Discordiga, oli mingi partnerlus, mis läks vedama nüüd. Ja siis olid mingid erinevad brändid, mille reklaami nägu, ta oli mingi Game Fuel, mingi siuke joogi teema jälle. Game Fuel, sa mõtled see, no ühesõnaga see mingi läga jook on jälle. Ja kas see on nagu kaks erinevat asja jälle? Ei tea. Ja ühesõnaga mingi joogi teema ja siis mingi reiseri teema oli ka tal. Ja siis nagu kui see bänd tuli, siis need brändid võtsid ta nagu nii-öelda eemaldasid sealt sellest nimekirjast, võtsid nagu vahetasid need pildid ära mingi Twitteri, sellega olid headeri peal on see, et Dr. Disrespect laigib seda toodet või mingi siuke stiili, siis võtsid ära ja siis mingi hiljem panid tagasi, siis nagu see on järjekorda nii-öelda selline huvitav veider kiht, et nagu... Kas nad teavad päriselt või kas nad ei tea, et kus kohast nagu see otsus vastu võeti. Aga see on jõhkelt, see on kõrdi 21. sajandi üks põnevamatest müsteeriumitest. On. Jah, okei. Okei, võibolla see 28. aasta, aga ta on põnev küll, jah. See on tõenäoliselt on selle peatüki finaal kulminatsioon pettumust valmistav ja võibolla isegi natuke nukker, aga senimaani nagu see teekond sinna nii on olnud siuke kaasahaarav. To say the least. Nagu troonide mängu viimane aeg umbes. Ta on kaasahaarav, aga pettumust valmistav ja nukker. Jah, jah. Aga jah, vaata, mis saab. Täitsa huvitav. Ega siin muud varianti ei ole, jah. Mis meil siin veel on? Saame rääkida diskoelüüsimist taaskord. Mitte ainult ei jõua meieni millalgi
tulevikus konsooliversioonid, eelkõige Nintendo Switchi oma, mida me ootame. Just. Ja aga ka võib juhtuda, et mäng jõuab, et kunagi tulevikus teleekraanidele. See. Sest löödi käed produktsiooni firmaga, see on siis... Seal Sooniku produtsendiga Seal Soonikuga isiklikult löödi käed. Jaa. Mis on päris äge tegelikult. DJ2 Entertainment on selle produktsiooni firma nimi ja ühes koos siis üritatakse Disco Elysium ekraanile tuua. Muidugi tasub märkida, et selle produktsiooni firma käes on tegelikult roppu moodi mingid erinevaid mänge nii-öelda. Mängulitsentse, mille põhjal võiks luua sarja või filmi, mida ei ole tehtud. No Disco Elysium tegelikult materjalina annaks väga hästi teha siukse korraliku telesarja ka. Seal see universum on päris põhjalik ja siuke sügav ka, jah? No tekst ja see on põhimõtteliselt ka juba nii-öelda valmis kirjutatud. No põhimõtteliselt, jah. Plus see ka see mäng nii kaudselt ju põhines raamatul. Et saavad seal kahte erinevat maailma tegelikult kokku sulatada ja teha selles üks kümne... Kas me teame üldse, kus see hakkab ilmuma? Nüüd mingi voogedastuse kohta midagi Lihtsalt, lihtsalt, et on võib plaan. Et võib tulla. No põhimõtteliselt, ei, täitsa huvitav oleks tõesti. No ilmselt tark otsus oleks Netflixi paisata. Ma arvan küll, jah. Või noh. Kümme episood ja mingi ilget äge, selline noor lugu selles maailmas. Companion Piece on sul mäng. Ja siis on veel raamat ka. See näitab küll, et see stuudio on nagu kuskile kohale jõudnud, kui nagu lihtsalt tuleb teada, et me teeme seriaali sinu mängu põhjal. See on päris retse, jah. Või noh, tegelikult, noh, see mängu ei jää siis raamatu põhjal. Aga noh, põhjate sama. Ei, see on jõhkralt uus. Pole midagi muud teha, kui pöidlad pihku ja loodame, et sellest saab asja. See on vähemalt tore, et see on selles suhtes on hea, et see nagu eestlastel siis läheb hästi. Jah, lõpuks ometi. Ja. Lõpuks ometi on tulnud õu ka eestlaste õuele. Õnn tähendab, Jesus, õu õuele. Õnn õuele. Lugu on ju ikkagi eestlase kirjutatud. Kuid sama on. Põhimõtteliselt. Mäng ise ju tehti lihtsalt selle nii-öelda rahvusvahelise stuudio poolt. Ja aga noh, idee või see tõuge see algus Eestist, ja. Selle mõttes on ikkagi... Jah, no ütleme siuke Eesti mäng lõppkokkuvõttes. Sugemetega. No, Eesti sugemetega. Ubisofti mängud ei ole ka nagu prantsuse mängi. See on mingi 100,000 erinevast stuudiot. Seda küll. Aga selle mõttes, et teine variant on see, et ta lõpetab seal, kus väga palju teised mängud ekraniseeringud lõpetavad, et tuleb kehv seriaal või film. Aga see on ka oma ette saavutus selle koha pealt. Yeah. Hollywood on teinud sinu mängust kohutava filmi või selle. Fuck yeah, they fucked up. Negatiivne kuulsus on ka kuulsus. Ikkagi. See on press on press. Rääkides Ubisoftist. Ubisoft väidetavalt hakkab ka õnne proovima Battle Royale mängusandriga. Jah, see mingi lekke alusel, siis ametlikult pole seda välja kuulutatud. Ametlikult jah, see mis iganes selle... Pidi olema... Mingi teaser site tuli laivi, mingi Prism something, kus räägitakse, siis antakse mõista, et see on mingi virtuaalmaailmas aset leidev teema ja selle nimeks saab Hyperscale ja kuna noh, kuna kõik need lekked mainisid juba enne seda, kui see teaser site avalikuks sai kõiki neid elemente, siis tõenäoliselt on see äärmiselt nagu kuidas ma ütlen, 99% kindel, et see asi saab ilmavalgust nägema. Samas, kas on vaja? Aga seda me näeme. Igates kaua ei pea ootama sellepärast, et tegelikult Ubisoft Forward, ehk siis see digimes, mis nad peavad tegema, on 12. juulil ja siis kuuldavasti sel samal päeval siis see mäng ka ilmub. Ilmub ka? Jah. Või siis vähemalt beta-versioon. Eks Free to play... See peaks olema free to play ja Battle Royale. First person Battle Royale. Ja. PC ja konsoolide jaoks. PC-ile kõigepealt siis konsoolidele hiljem. Nice. Ja tuleb ristvõrgus. Ja üks oluline asi, mida peab kindlasti mainima, on, et on Twitchiga nagu käed löödud, siis nagu see integratsioon on suhteliselt nagu sügav. Eks siis, et kui sa nagu streamid Twitchis, siis vaata, et saavad otseselt mõjutada seda mängu kulgu mingil moel.
kujutame ette, no võibolla nad teevad seda asja nagu oli klassikalises Battle Royalis The Hunger Gamesis, kus sponsorid saatsid sul asju. Jaa. See on variant. Et vaatajad, Twitchi vaatajad toetavad mõnda mängijat. Jaa, see on ideeliselt oleks see päris tuus, kui see niimoodi lahendatakse. Seda me ei tea, kuidas seda lahendatakse, aga, aga see on igati see... kui see nii oleks lahendatud, see oleks päris ega. See oleks just nagu täitsa, mitte võibolla päris esmakordne, aga vähem sellisel kujul väga uudne asja, mida teha. Jaa. Mängu mõttes küll, jah. No varem on ju nad teinud seda... Ai, see oli see community lihtsalt, et sa said mingid võtit jagada seal Telltale'i nendes mängudes, et sa saad ka, vaatajad saavad ka otsustada, et mis valik on. Okei. Okay. Piltide järgi tundus, meil on kontseptarti järgi tundus selline... Väga futu. Ja, futuristlik kiivrid ja maailm ja kohti meenutas mingid Overwatchi futualasid põhimõtteliselt. See peaks olema tehtud Ubisoft Montreali poolt siis, kes on teinud ka Rainbow Sixi ja kes on Assassin's Creed seeriga mõlanud. Siis võib loota, et tuleb hea mäng. Ehk tuleb mingid kvaliteetselt, jah. No, esimene aasta võib-olla ei ole hea ja siis järgmised 5 aastat toetavad ja ta muutub heaks. Ma ei tea, Ubisoft vist ikka toetab enda mänge rohkem kui 5 aastat. No jah, nad ikka suruvad. Näide, aga selle kaupad küll, jah. Et neil viimasel ajal mingi mängu niimoodi kiiresti varjusurma pole jäetud. Kõik mängud on ikka põhimõtteliselt... Kas see rulluisu mäng tuli välja, kus nad seal ringi peal sõitsid ja mingid asju korru viskasid? Jah. See mingi eelmise aasta E3-el oli mingi beta. Ei tea kui sellest mitte midagi. Ma mäletan, aga see on küll surnud. Kas see tuli välja või tuld? Ei tulnud minu teada, mul oleks nagu meeles. Jah. Aga ei, näiteks ju see, mis ta nüüd oli, see Coast Recon Wildlands, minu mõelest sinna ju tuleb veel jooksvalt update. Ja siis aga on siis seda Breakpointi ja päästavad. Tähendab, Breakpointi, kas nad teevad sinna veel midagi? Minu arust lisavad sinna uus asju. Sinna see AI pole jõudnud vist veel, ju. AI pidi tulema nüüd üsna pea, tegelikult. Roller Champions oli see mäng, ei ole välja tulnud, jah. Mis ta oli, Rainbow Six Siege tuleb ju uutele konsoolidele ka, mis tähendab seda, et seda on plaanis ikkagi pikalt ju veel lüpsta. No see on enda jaoks ikkagi väga, väga no, üks mängitava projekt ka. Ja, sellel on ju päris korralik e-sportis kene ka. Siis ju Assassin's Creedid minu mõelest. Ai, tegelikult ei, need on juba suht, et need on sellised valmisproduktid, et sinna midagi... Vanematele asjad on ja vahepeal peale selle, et annab tasuta ära, ei ole midagi tehtud. Breakpointi AI kaaslased peaksid jõudma kohale juulikuus. Meie oleme juulikuus nüüd. Ehk siis üsna pea. Tenetit ei saabu juulikuus, nii et saab rahulikult Breakpointi mängida. Ja, ma arvan, et on ka paremaid versioone. Paremaid variante. Ma usun ka, palju paremaid mänge on ka. Palju paremaid mänge. Nagu näiteks Ghost of Tsushima. See tuleb ka juulikuus, jah? 17 Tuuliatorm. 14. juulil on Ghost of Tsushima embargo. Ehk siis tuleb arvustused. Ka minu oma, ma mängin seda praegu. Seda ma toin öelda. Rääkisime, õigemini Ragnar mainis, ütles välja sellise fraasi, et esimesel aastal ei ole hea, aga siis järgnevatel aastatel on paremaks tehtud. Cyberpunk 2077 hiljuti seda näidati päris pikalt, tutvustati, nii mõndagi. Tunnikene vist oli see stream jälle pikk. Mis igane selle streami nimi oli, me mäleta, selle oli mingi spetsiifiline nimi. Wired, mingi Night Wired või mingi siuke... Night Wired City. See oli mingi hästi ilmekas neiu rääkis. Ja see on CD Projekt Redi UK, see nii-öelda siis... Ma ei oska öelda, põhimõtteliselt on nagu Xboxil on see Phil Spencer ka, kuidas see nimetatakse. Nägu. No põhimõtteliselt pressi esindaja on ta, et... Ma ei suuta nagu mängule või see sisul üldse keskenduda, sest ta... Armusid. Ei, lihtsalt ta rääkis nii ilmekalt ja ta oli nii asjast huvitatud, et ta tundus nagu võõristavad ja vaadata, et inimene nagu, kes on palgatud mingile kohale, räägib mängust nagu ta tõesti nagu armastakse ta tõesti. Ja ta tegi kõike seda pijama pükstes. Ma Twitterist pärast vaatsin. Ta pani pildi endale. Tea, et ma tegin seda streami pijama pükstes. Okei. Ma isegi ei follow teda Twitteris
juba suht tükka aega. Ta kus juures oli kunagi tegeles ka Witcher 2 selle Xbox 360 osaga. Okay. Aga kas ta mingi enne streami, seda, see on stream, enne videot sai vist lõuga kuskilt? Mis asja? What? What the fuck? Et tas me selgitame, kontekst. Kui sa vaatad, kui ta räägib seal. What the fuck? Alguses see pane tähele, aga tal on mingi jälle midagi peidetud, nina juures nagu oleks veri voolanud. What the fuck? Alguses see pane tähele, aga ta kas oli palav või midagi, see hakkas maha kuluma vaikselt, siis sa näed, et mida rohkem see videot vaata uuesti. Räägi mingi sünnimärk, mida ta üritas peitsa. Ei, ma ei tea, aga inimese kommentaari sellel kombes niimoodi, et Cyberpunk tutub nii äge mängi, et selle naisel hakkas ühelike ninast verd jooksma. Ja kui sa vaatad seda videot, see muudub aina rohkem nähtavaks. See on selline tunne, nagu ta oleks enne saanud lihtsalt vastu nina kuskit. Aga võibolla elukaaslane lõidada, kes seda... Jeesus Kristus, appikene, see oli... Aga jah, selles videos näidati gameplayt, näidati uut trailerit. Ja kohe pärast videot tuli avalikuks siis üle kogu maailma, mitte Eesti, sest Eestit ei eksisteeri. Mängu ajakirjanike arvamused, nii video kui ka siis tekstikujul. Ja kõik kohad on nüüd siis neid 20-minutiliseid, 25-minutiliseid klippe täis. Kõik klippid on samasugused, kõik mängid täpselt sama sisu. Nad said vist mingi nelja tunni pikkuse mingi versiooni. Jah, neli või viis. Kes see Game Awardsid juba? Jeff Keighley või? Jeff Keighley, jah. Tema rääkis ka enda stream. Ma algul hakkasin tema streami vaatama. Siis ta rääkis ka, et jah, et ma sain 4 tundi seda mängida ja aga ma ei saa teiega veel rääkida sellest, aga ma nii tahaks ja siis mingi, no põhimõtteliselt ta ei siuke, siis ma pain selle ajal kinni mõtteliselt. Trae Jeff Keighley raisk. Jeff on lahe. Ei, ta on lahe, aga ta nagu vahepeal nagu üritab kuidagi siuke pehmelt spoilida. Siuke Kojima fan. Nagu Ragnar. Ma ei hakkanud seda otse ütlema, aga no, sa tegid ise ära, nii et ma olen süüd pahas. Kus sa, kui Siima vahepeal viskas ka mingit, see ei olnud vist tema, aga tema Facebooki konto, kui Siima Productionsi Facebooki konto viskas Shade vahepeal Last of Usile kuidagi. Kas sa nägite seda? Ei. See levis Twitteris igavul piltid, aga ka. No mingi asi oli, jah. Mingi tüüp oli kommenteerinud, et sul on Desandiku kohta, et see on kohutavad iga mäng, et ma olisin Last of Us 2 hoopis, nii panin selline pildi ka. Ja siis Kojima Productions kommenteeris, et jah, et mänguvalik, eks mänguvalik siis iseloomustab või kirjeldab seda inimest, kes seda mängu mängib ka. Ma ei tea, mida sellega täpselt öelda tahan. Ma ka ei saa aru. Ja kas see oli siis Kojima ise, kes seda ütles, seda ma ei tea. The fuck? Yeah. Et siis nagu kui sa ostad Death Stranding, sa oled igav inimene. Sa on masohist. Jah. Yeah. Seda ka. Yeah. Cyberpunk 2077 räägime mängust pigem. Saab ka Netflixi seriaali aastal 2022 Cyberpunk Edge Runners. Anime seriaali, jah. Leia osatud selles maailmas ja muusikat teeb Akira Yamaoka. Tukka. Sest Scientil, jah. Aga inimene. Igetäes. Aga ja gameplay ja kirjeldusi megapoolt mitmes kanalas nagu jälgisin ja lugesin. Nagu ma aru sain, siis mängu või see antud demo pigem, siis sai alustada miks 2 või 3 erinevast punktist. Ja sa viisid alustada kesklinnas, seal Night Cities või siis kuskil Badlandsis, kus sa oled kuskil mägede vahel põhimõtteliselt. Ja enamus sellest pidigi vist olema, mis esimesed tund aega vist pidi olema selline käest nagu hoitud, juhitud katsiinidega osa. Aga pärast seda rohkem seda nagu üldse ei ole, et mingi autot pidi kuskile viima ja said autoga ringi sõita, tulistada, kätega peksta, mida seinu ronida. Kuigi nüüd räägitakse, et see esimeses demos näidatud wall running võetakse ära mängust. Jah, see on bye-bye. Jah, kuigi mitte, et ma tunneks, et mingi, et mul oleks üldse meelisund, et see oli. Täpselt sama asja, vaatasin ka neid uudiseid, et that was a thing. Võtavad ära asja, millest ma midagi enam meeles, ma olen väga kurb. Ma ei tea, minu jaoks nagu mäng kui selline iseenest on nagu huvitav, aga ta jätkuvalt see nagu, kui ma seda gameplayd vaatasin, siis tundus, wonky shit. Ei, mitte wonky shit, aga siuke nagu segane tundub, see ta nagu päris täpselt ikkagi ei anna aimu, et mis ta siis nagu lõpuks on ta nagu pigem märul või on ta nagu rollikas või... Ta tahab nagu, mul ongi tunne, et ta kõike olla. Selle koha pealt, et sa võiki mängida nagu stealth rollikana seda, et sa ei tapa mitte kedagi või häkida sinult ja umbes niimoodi. Lihtsalt suhtled inimestega, that's about it. Või teine see, et sa oled põhimõtteliselt tank ja tapad kõik maha, mis toimub. Ja seal on mingi 3-4 variant ka hiljast ja pluss sa saad mingi 5 erinevat versiooni, kuidas sa saad kubema karvu endale teha. Fuck yeah! See on oluline. 5 erinevat kubema karva. Kui see on first person mäng,
miks ma peaksin saama valida endale, millise kuvema karu ma tahan? Sest sa saad alla vaadata. Yeah. Järelikult jah, või saad peegli ees seista ja saad vaadata oma kubetiselt. Mm-hmm. Ja siis ma kujutan ette, YouTube tuleb kohe video, kus mingi 10 tundi tegelevad kubet. Asi on põhimõttes. Praegu sul on ka, meil on kõigil riided seljas, aga me teame, millised me kubeme karvad on. Jah, aga ma ei tea, mis moodi see näeb veel. Täpselt sama moodi, kui sa Cyberpunki mängid, sa valid endale kubeme karvad, sa tead, millised kubeme karvad sul on. Ei, sa valid veel enda karva stiili järgi. Yeah. Mm-hmm. Või siis scannid sisse ja importid mängu. Okei. Okay. See oleks päris hea. See oleks päris hea. Jah. Mõtle, kui tulebki feature, saad enda riista sisse. Aga mitte midagi muud. Aga sa pead nagu, nüüd saadavad sulle vormi vaata, spetsiifilise vormi. Moldid ära ja siis ühendad selle USB-ga arvutisse või konsooli ja siis lähed alla selle. See oleks päris hea. Aga kubeme karvud, et seda ainult pilti teha ja siis nad panevad selle JPEG-ina, panevad sinna peale lihtsalt. Aga kuidas sa saadad neile on see, et sa ei saa ise laadida, sa pead CD Projekt Redi Twitterisse selle posti. ja siis nad saadavad linki sulle. Ehk siis tuhanded inimesed, kümned tuhanded inimesed, miljoned inimesed saadavad tikpikke lihtsalt CD Projekt Redi. See oleks päris hea, aga sa ei tohi DM-is saata, sa pead lihtsalt reply panema avaliku reply. This is mine. Tõstad välja, et me tegime aprilil nalile, mis sa tegite praegu. Yeah. Aga ei mängi näeb hea välja selle koha pealt, mm-hmm. kuigi paljud väidavad, et mitte peda väidavad ütlevadki, et siin on nagu tunda seda downgradeimist. Igal pool on tunda downgradeimist. Yeah. Mis mõttes? Nagu see on see klassikaline, vaata E3-l näeb kõik ilus välja, siis pärast ei ole nagu nii ilus. Nagu... Tere, nagu harju kära. Mängli mingi endiselt ilus välja selle koha pealt, et siin et ei näe kole. Siin ei ole nagu downgrade, mis D3 jaoks luuakse spetsiifiliselt üks kuredi lõik sulle. Lähtupas näiteks oli veiti parem isegi kui E3 näidatud. Võib linn. Jah, selle koha ma tegin isegi läbi juba. See üks, mida näitasid poomisega. Jah. See oli väga fucking awesome poht. Wow. Digital Foundry tegi isegi võrdluse E3 näidatu versus päris mäng. Mhm. Mingid asjad olid seal palju paremaks tehtud hoopis. No, ilmselgelt, mitu aastat läks mööda ja paremaks vahepeal. Aga mis mind nagu video, mis puudutab Cyberpunki, siis nagu häiris oligi, et seal tulistamine tundus veider. Okei, kõik mängisid puldiga, neil ei lubatud klaviatuuriga mängida, aga hiirega mängida. Eks tulistamine tundus võibolla sellepärast veider. Okei. Okay. Mis on ka veider, miks ka ära keelati või input ei tööta või ma ei kõta ette. Ja dialoogi tundusid ka veiderad. Isegi mitte dialoogis sisu, vaid see, kuidas see esitus toimus. Voice acting, see on ka häälitamine. Ta meid selline sõike natukene amatöörlik, aga noh, tihti kasutatakse mingid sõikseid vähem tuntuid tüüpe. Ja, aga isegi Keanu Reevesi see hääl näitlemine on seal, noh, nii palju kui on näidatud seda, siis on ka sõike veits nagu klanki või sõike nagu madala kvaliteediga audio oleks siis räägitud. Ma arvan, et lihtsalt see on Keanu. Ta ongi klanki ja madala kvaliteediga, aga ta on suurepärane näitleja. Mm. Selles ühe treileri lõpus, Kiigi lõpus oli see, kus vaata sina ja siis Keanu liigutasid samal ajal käsi. Mm-hmm. Ja siis nagu need gameplay klippides, mida sa täna vaata linksid, oli ka seal, kus need kaksikud olid põhimõtteliselt üks inimene kahes keas. Mm-hmm. Ja äkki tuleb see sama teema. Sa oled sinu ajagi jäänud jagata keha. Ühi. Võibolla küll, jah. Oh, kes tahaks... See oleks väga veider, aga... Tahaks keanuga keha jagada. Ragnaril hakkas lint jooksma. aga sa mainisid kaksikud. Jah, see kaksikud seostus selles demos siis käsitsi võitlus. Mis minu silmis nägi väga wonky shit välja selle koha pealt. Ma arvan, et see on see CD Projekt Redi teema lihtsalt, et nad küll nad siluvad seal aastate jooksul kõvasti paremaks täpselt nagu nad Witcheriga tegid, sest alguses seda, kui ju ka nahutati sellepärast, et oli nagu monkey shit või mis. Mm-hmm. No sa teed ikkagi, kui sa võtad Witcheriga, vaata kui suur mäng see tegelikult on, sa ei saa keeldada, et see fucking perfektne mäng tuleks. Arvastades nagu kui suur maailm juba Witcher 3 on ja Cyberpunk pidi veel suurem tulema. Mm-hmm. Et ma ei taha teada, mis mitmetunnisid tööpäevi need arendajad seal teevad. Liiga. Ma arvan, et teed üsna normaalselt, kuna nii lükati võimedesse edasi. Et,
ja see tema nagu nii ei väljenda või no ei peegelda seda mängu, mida me tõenäoliselt saame. Nagu, nagu erinevad Schreieri raportid on väitnud, siis edasi lükkamine lihtsalt suurendab crunchi. No see küll. Aga tüüpe tabab hiljem siis suur au ja hilgused, kui mäng on suurepärane, et saad boonused äkki. Eks näis. Naised tulevad tagasi nende juurde. Vaeval on ta kõik lahku läinud. Sa tahad vihjata selle, et inimesed tulevad teineteise juurde tagasi ainult sellepärast, et keegi sai kuski tull palju. Kallis, ma kuulsin, et teie mäng ilmas, oi, milline kokku sattumas, sa said suure boonuse, ma andestan sulle ja. Selle, et sa mind hülgasid sellel raskel ajal. Issi, ma pole siin neli aastat näinud, ma tulen tagasi. Ma andestan sulle, kui sa mulle Xboxi või PS5 ostad. Xboxi. No selle Cyberpunk Limited Edition Xboxi. Teine kord peaks täpsustama muidu. Küsid vanaemalt kingitust asus sulle kuskilt osta.ee Xbox 360. Et sa saaksid Global Offensive mängid selle peal. Jah. Ühesõnaga, see kõik nägi äge välja. Aga. Mis puudutas eriti autokeringi sõitmis, see tundus mulle päris uus. Väga arkaadilik muidugi selle koha pealt auto juhitab. See ei saa Simu olla. No täpselt, et me tea, kes üldse eeldab seda, et see oleks mingi hästi detailne autoga sõitmine. Kõik inimesed, kes mängisid GTA 4 ja arvasid, et GTA 5 tuleb samasugune. No jah, jah, selle mõttes küll. Või kes Gran Turismat mängivad või Forza, mis ta oli, motosport. Aga ei, põnev. Aga ma Allan ka selle kaab, et nõus, et mul on ka raske nagu näpu peale panna, et... Allanile? Et see on tõesti nagu... Või noh, mida ma selles mängus otsalt nagu ootan, sest nii, iga uus materjal näitab, et seal toimub niivõrd palju. Ma ütlen, et ta on nagu, kuidagi, ta on nagu tuus mäng näeb välja, aga ta on siuke laiali valguv, et mis ta täpselt tuleb. Et võibolla mängu mängides ta ei ole laialu valguv, aga praegu on niimoodi, et UI paksud mingit infot täis, aga ilmselt kui mängu sisse lähed, siis see info tundub kõik nagu täiesti normaalne ja arusaadav. Ja osa on lihtsalt mingi siuke flavor. Et võibolla mingid asjad, mis praegu häirivad, on kõik väga okeid, aga Witcher 3 on siia maailise käsitse võitlus, sõikune wonky, aga noh, see... Wonky as shit. Et võibolla enne oli kuidagi negatiivne Cyberpunki suhtes, aga praegu tundub, et tegelikult... Rahunesid maha. Sa said enda ärevus frustratsiooni välja elata ja nüüd on alles jäänud ainult karm reaalsus. Et võibolla on päris okei. Ma arvan, et praegu, kes nii ette juba seda mängu vihkasid, vihkuvad edasi. Ja, nagu Last of Us puhul. Täpselt. Ja selle puhul võib samamoodi tulla, enne novembrit tuleb mingi suur leke ja siis kogu maailm hakkab vihkama seda mängu ja Metacritic läheb nulli ja mis iganes. Aga siis me hakkame mängima vastama, et see on ju 200 tunnine suurepärane RPG ja mina mängin seda 1000 tundi ja siis ma mõtlen, et see on minu elu nüüd. This is who I am. I'm cyberpunk. Ma olen valmis sinna väga palju tunde alla panema. Ma olen valmis seda mitu kuud järjest mängima. Kas sa võtad puhkuse selle ajaks? Ma ei usu. Ja mille peal sa plaanid mängida? Ma arvan, et arvuti peal ikkagi. Aga siis ma peaksin novembriks arvuti ära uuendama. Sa saad endale cyberpunki teemaatilise RTX 2080 soetada või võite? Mõelis maksab 2000 eurot. See maksab palju. Ja siis sul peab olema ikka korpus, mis läbi paistab. Jah. Ei pea. No, aga nahku sa ostad siis mingi temaatilise... Sa paned selle sinna sisse, sa tead, et sul on see olema. Aa, nagu kubeme karvad. Teed, et on olemas, peidab mingi laua alle, keegi kunagi ei näe, endale hakka meeles ära. Õige, jah. Ei, ma võibolla mängin ikkagi PlayStation 4 peal, sest võibolla või viitsi novembriks hakata mingit emaplaati ja protsessorid välja vahetama, et saada põhjas mängida. Põhjas? See muidu on see, noh, mul on 70 Titan, et graafiliselt nagu saaks hakkama, aga kui bottleneck tekib nagu process, siis ma ja ma tean, et ta näeb halvema välja kui PlayStation 4, siis ma ostan PlayStation 4. Plus, kui sa nagu hakkaksid enda arvuti tuuendama, sa raiskaksid enda raha ära, siis sa peaksid tõepoolest põhjas mängima. Jah. Plus igate pidi on lõpuks PS5 odavam osta, et sa saad PS5 peal seda edasi mängida. Jah, selle koha peab küll, et kui tahan mingit RTX-i, siis mingi, mis see kõik odavam versioonidest on praegu, 1000 eurot või?
No ma ei tea, selles suhtes, et 2060 vist on mingi siuke neli sotti äkki. No see on nii uline. 450. Aga 2080 need on sinna tonni ringi, jah. Ei, 400 eurot isegi käiks välja. No jah, aga see 2060 on põhimõtteliselt ka ikkagi siuke nagu madalama otsa see RTX, et... Pohkis mingi lihtsalt PlayStation 4 peal. Väga hea. PlayStation 4 peal saad sa mängida ka sellist asja nagu Fortnite. Oh shit. Mäng, mis aastal 2017 ilmus ja mis siia maani kandis silti Early Access on lõpuks ometi varesest ligipääsest väljunud. Aga selle hinnaks on see, et algselt planeeritud free-to-play osa, ehk siis Save the World, mis kõigepealt seda müüdi rahast on ju, siis tekis Battle Royale osa, mis oli kohe tasuta, siis Epic Games ütles, et, ja, et Save the World me teeme selle nagu valmis ja siis laseme sellega tasuta välja. Nüüd nad jõudsid järjeldusele, et kolm aastat hiljem tegelikult me ikka ei anna seda tasuta välja. Me nagu lõpetame selle väikselt selle arendustöö ära ja jääbki tasuliseks. Mm. See on kind of veider. See Fortnite ja see mingi tasuta ja tasulise asjade teema on minu jaoks nagu täiesti segane. Ma mäletan, et mingi plaadik kunagi olid, aga mis seal lõpuks siis nagu peal oli või... Meeldan, et Save the World oligi. Aga hiljem oli see... Aga see oli siis nagu Early Access. Ei. Fuck, ma ei tea. Aga see on nagu nii lappama läinud. Minu nüüd seda Battle Royale asja müüvad alati füüsilisena, siis see tähendab seda, et sa saad mingid koodi, kus on need kõrdi V-boxid ja mingid kostüümid ja värgid. Et nagu selles osas tõesti ei ole mingid midagi muud seal võtta ega anda. Näe, siuk uudis. Aga siis peaks, ma ei tea, Fortnite'ile mängima, kui ma... Võrra Save the World siimani mänginud peale ühe korra, kui ma kogamata selle tööle panin ja kohe kinni panin. Ma tahtsin nagu seda Battle Royale osa mängida. Okei. Aga võibolla tõesti peaks proovima nüüd seda. Oota, kas Save the World oli ikkagi vahepeal tasuta? Ei, Save the World ei ole kunagi tasuta olnud. Et nagu see värk ilmus, see oli tasuline, siis tuli Battle Royale, mis oli tasuta. Ja siis Epic ütles, et Save the World me teeme valmis, see tuleb ka lõpuks tasuta välja. Ja siis pidi tulema mingi 2018, siis pidi tulema 2019, 2020 ja nüüd ei tulegi. Aga kuidas, et mina selle siis tasuta sain, sest me ei pole maksnud Fortnite eest. Ma ei tea, äkki keegi kinkis sulle. Ma seda inimestele meie julgus pole. Äkki mingi, ma ei tea, mingi beta versiooniga said selle tasuta versiooni, ma ei tea. Võimalik. Mingi siuke tiim, aga üldiselt see nagu ei ole olnud tasuta, jah. Fortnite tuleb jälle mingi kaardivahetus, mitte kaardivahetus, kaardimuutus, ma saan aru, et mingi ooken, vesi. See on juba, ma jah. See on juba, jah. Ja paadiga saad sõita, jah. Saad vist paadi taga selle köiega ka sõita või midagi siukest. Vau, ja Nolani film saab vaadata. Jah. Korra ütlesin seal, jah, mitte Eestis ei saanud. Ei, see on mingi teatud regioonides oli. Ma korra hüppasin sinna Party Royale, ehk siis on see mängulaad, kus ei ole mingit tapmistega heitimist, lihtsalt, ma ei tea, hängid seal. Ja siis oligi nagu, et nahku me teen siin. Nagu, kui sa kellegi nagu suhtle, siis on väga tühi. Näe, üldselt, miks ma peaksin kellegi suhtlema? Oli see palju inimesi, jah. Mina, ta kargasid ringi küll nagu. Eks siis mingid seltskonnad ajasid jutuma vahel tõenäoliselt, lihtsalt. Jah, aga nahku seda Fortnite'ist, miks sa peaksid? Saab päriselt kokku. Yeah. Sa võid ju Battle Royale mängida ja okay, nagu päriselt boomer, ja siis seal jutu rääkida. Mis kuredi videomängud või perse? Saage kokku, kuret, mis siin toimub? Nagu korona on ju vaata. Inimest ei huvita, usad see küll ju huvita. No seal tõusma seal. Ja kui Euroopal ja mujal maailmas on nagu läheb kõrge kaarega nagu alla poole, siis seal paab... Ei no, selle mõttes meil oli mingi tipp, oli vist mingi kolm kuud tagasi ja seal on tipp saabub mingi kolme kuu pärast tänu sellele, et mis nüüd toimumus. Palju õnne Tenetile muidugi. Et augustis, jah. Sitte seda. Novembris võib-olla. Järgmise aasta film täna. Siis kui üldse varsti Ameerikas keegi elus on. Võt nii kaugel asi lähe. See on väga radikaalne. Tuleb Division 2. Üks. Jah, kolm. Jah, kolm. Liitreaalsus mäng. Jah. Mobiili mäng. Jah, põhimõtteliselt. Sa käid relvaga ringis, skännid inimese mobiiliga, siis kui tal on nagu see orants rõngas peal, siis tulistad. Saanub kindlasti mingi
kellegile idee, et kuidas koronast lahti saada on see, et sa tapad ära kõik inimesed, kes on nakatunud. Pole inimest, pole probleemi. See on juba ammu öeldud. Mitte nii ammu nüüd. Ei, sama hiljuti lugesin uudist. Inimesed arvata, teine maailmasõda oli väga ammu, aga come on. Tegelikult, see oli alles. See on päris veitsa mõelda. Suht alles, et see oli ühe inimelu ajal. See on väga ammu. Hitler ei surnud väga ammu. See on 100-200 aastat tagasi. See on nüüd suht alles, heile võimselt. Heile, jah. Oh, jah. Alles heile oli ka see, kui Amazoni loodud videomäng Crucible. See oli, jah. Oli veel nagu reaalselt mäng, mis oli ilmunud. Mingi mobalaadne mäng. See oli mingi tulistamise mäng, mingi 5v5 äkki või midagi siukest. Ja siis sa oled mingid NPC-id olid ka. Esiteks ilmus maikuus, siis juunikuus tõmmati sealt kaks mängulaadi minema, sellepärast, et need olid nii ebapopulaarsed. Seal oli kokku oli kolm, üks jäi alles. Ja nüüd otsustati, et kuulge, et See mäng ei ole nagu valmis selleks, et on avalik. Me läheme tagasi suletud beetasse. Võeti müügist maha ja kõik need, kes saavad, olid juba ostnud, saavad, et mängid edasi. No see oli free to play. Mitte ostnud, vaid kes olid juba installinud selle koha pealt, siis see pääsen, saad edasi mängida. See on what the fuck, see on nagu nii veider. Jah, aga ma mõtlen just nagu nende inimeste mõistes ka, kes seda mängu teevad, see on nagu ju sõike... Mõtta, sa oled ju üli palju näinud vaeva, sest vahet ei ole, mis videomängu sa teed, see on ikkagi nagu väga raske teha. Ja siis nagu otsustatakse, et ei, me põhimõtteliselt paneme selle nagu mängu kinni ja praktiselt nagu hakkame kõike jälle uuesti tegema. Neil oli ju mingi 150 mängid seal vahepeal. See on küll kõva tulemus. Piik oli mingi 10 tonni. Ja kui sul on püsiv 150 mängid ja see ka veel langeb, siis tegelikult on midagi kuskil valesti. Et noh, tegelikult peabki nagu tagasi juunistuslaujuude minema. Olge maus, neil vist väga ei olnud mingit sellest tõmbenumbrit. Videomänguturg on üsna üle ülastunud ka. Selle kohal küll. See on nagu täiesti loomulik ongi see, et kui sa isegi tuled mingi sarnase tootega välja, siis sa pead ikkagi midagi tegema teisiti, mis nii-öelda afat läks siis seda mängijat, isegi kui see on ka tasuta mängijat, vahet ei ole. Kuigi nagu Microsofti poolt välja antud, et võiks nagu eeldada, et seal on mingi nagu Microsofti? Money power. Amazon. Või Amazoni poolt välja antud loodust. Mõtta läks Microsofti juurde, sest sealt lekkis see Crisis Remastered asi vahel. Amazon on suur ettevõte ja raha nagu money power on taga, et tegelikult nad oleksid saanud ju kõvasti promoda seda mängu, aga see lihtsalt ilmus ühel hetkel Steam'i ja siis okei, see on ka nüüd olemas. Ja no Crisis oli jah vahepeal nüüd Microsofti poe järgi lekkis see mingi info, et see tuleb nüüd vasti trailer välja või midagi laadselt. Aga seda me juba teeme ammu ju, et see riimestel tuleb. Et seal osas ei ole enam midagi lekitada. Vahe üldse tundub, et suvel on kõik uudised umbes niimoodi, et midagi lekkis kuskil traileri kohta. No kui sa võtad YouTube'i lahti, siis on seal miljon üks erinevat videot, kui palju hakkab maksma PlayStation 5, kui palju hakkab maksma Xbox Series X. Nagu, ja konstantselt päevast päeva tehakse neid videosid. No ei, nad on kallid, mõlemad nii kui nii. Ja siis põhimõtteliselt absoluutselt... Sa ei pea isegi ütlema, palju need maksama hakkavad, sa ütled palju. Aga põhimõtteliselt kõik videod on seal räägivad, et no mingi siuke 4-5 sotti hakkab maksma, ja siis kõik treivad neid videosid, siis mõtled, et oma igad vaeg, miks te teete? Inimkond oli viga. Jah. YouTube oleks pidanud sulguma enda uksed peale seda esimest videot, kus see tüüp seal kuridi loomaajas elevantide ees seisab. See oli YouTube esimene video. Jah. Mingi tüüp seisab loomaajas elevantide ees. Jah. Mis sa tegi seal? Tere, see on YouTube. See on nagu... Nautige seda videot, kus ma olen loomaajas. YouTubeil on mingid kriged, need mingid aastalõppu videot ka ju olnud. YouTube Rewind. Jah, need on täiesti kohutavad. See aasta vist jäeti ära või? Jah, sest korona. Ei, hetkel ei ole midagi. Me at the Zoo is the first video that was uploaded to YouTube. April 23, 2005. See on mingi suvakasutaja. Ei, YouTube'i kaaslooja Javed Karim. Javed, ma ei tea. 2005 juba tuli YouTube. Istub siin, seisab siin elevantide ees. Oota, 2005, Matrix 2 ja 3 tuli 2003 kinadesse. Enne Matrixit ei pannud YouTube'i. 18 sekundit seda, kuidas ta elevantides seisab.
18 sekund. Vanasti oli mingi 10 minutit sai YouTube video üles panna üldse. Mm-hmm. Mingid... Nüüd panen 10 tundi sensuaalset lõket. Mm-hmm. 4K. Kui isegi äkki miks mitte 8. Mm-hmm. Rääkides numbritest. Ja. The Last of Us Part 2. Kiiremini müütud PlayStation 4 mäng läbi aegade. Paari päevaga 4 miljonit. Kolme päevaga 4 miljonit vist oli täpselt. See. Et säh sulle siita mängu. Ei no... Või see on see, et põnevus ikkagi on tagumikus, et tahaks te kogeda seda, kui halb see mäng siis on. Mm-hmm. Ei no, siis lekkeks ja vihkeks, aga inimesed ootasid seda mängu 7 aastat mm-hmm. üldse imesta, et ta nagu purustab rekordi. Elu sees võibolla see leke ja see vihkum tekitas võibolla selle, et see number oleks veel kõrgema olnud, aga mm-hmm. see on niigi suur number selle koha pealt, et absoluutselt imesta. Next Gen mäng tuleb sul põhimõtteliselt ju current geni peal välja mm-hmm. selle koha pealt. Hells yes! No see ikka pigistab ilmselt PlayStationist selle viimase välja, et mm-hmm. ma kardan, et... Kogu selle õhu, mis ventilaatorite kaudu välja. Oh, jah. Jah, jah. Või selle tolmu, mis sinna mm-hmm. ribide vahele seda tegi. Niguni. Ma mõtlesin ka, et... Ma ei julge, ma arvan, et kui PS5 ilmub, siis selle PlayStation 4 saab nagu kiirelt põlema panna enne, kui keegi nagu selle korpuse sealt ära võtab ja vaatab sinna sisse. Mm-hmm. Et näe. Väga hea on võtta hommikune äratajan ka PlayStation 4 sellepärast, et kui sa paned selle lastuvasti tööle. Mm-hmm. Ta kogu karima. Aga... Ei, jah, numbrite suhtes ei üllatu, aga ta, mida ta siis purustas? Purustas Spider-Mani rekordi. Mina ei tea. Ma sain aru küll, jah. Et, võimalt, et enne oli jah. Spider-Man enim müütud eksklusiiv, siis nüüd on Last of Us 2. Et... Spider-Man oli küll mingi üle 3 veitsrist. Jah. Ma aga... vastasin, et Facebooki tõlka järgi on Last of Us 2 viimane USA 2. The Last of US. Jah. Nii, aga põhimõtteliselt ega nagu väga väär ei olegi. Jah, viimane USA 2. Mm-hmm. Aga no ütleme niimoodi, et ausalt öeldes minu silmis on see nagu väga väärt ost, et isegi sai tehtud niimoodi, et algul soetatud digitaalne ja siis pärast ka füüsiline. Jah, ma mõtlesin ka füüsilise versiooni. Nägin jah, paid oma nukukese, Elli nukukese, kes mängib seda kitarikest riiuli peal endale. Kopiatse, jah. Ja praegu ilmselt kuskilt ei saa, jah. Ei saa enam, selles suhtes IBest ikka mingi 500 euro ja hästi kalli raha eest saad mis ta muidu oli 230 ei on, 160 eurot oli vist 170 180 vist läks 180 ei, mul sinna läks see ka transport läks ka aga need oli vist kaks versiooni oli neist mina olisin isiklikult special edition ja minul oli collectors aga siis sellest on kuskil mingi Amazonis oli see Eli edition ka kus on veel see Ranits ja mingit muudri minüül oli ka seljakott on sees Ja. Ah, ja see seljakuit, mida ta kannab. Päris lahe. Mm-hmm. Ah, jah. Mm-hmm. Pole imeta palju mõjus, kõik kossi mingi 160 euro, siis mingi kujuke siin. Saad mingi, mis see kuridi, palju need gitarrid maksid mingi 1000 taala või? Ah, õigus, ma nägin. Ja. Ei, no, selles suhtes, et vaadates, kui kiiresti see Collector's Edition Euronic siis läks ja Special Edition, et siis, mm-hmm. siis nagu ei imesta. See on ikka nii kohutav mäng. Ja nii kohutav mäng. See on nii halb mäng, et ma tahaks nagu selle peal raha raisata. Ja. Mm-hmm. Aga see on tore näha, et vaata, ka mängumaailmas on halvad mängud tegelikult väga populaarsed, nii nagu filmimaailmas on halvad filmid väga populaarsed. Mm-hmm. Yeah. Et iga uus Transformers purustab rekordeid, mängumaailmas on samamoodi, halb mäng purustab rekordeid. Mm-hmm. Keegi võrdles, see oli hinnavaatluse foor, mis keegi võrdles seda, et Last of Us 2 lugu põhimõtteliselt Neil Breeni ja Tommy Wiseauga. Ah? Jah. Et nagu, et sama kaliibriga lugu, et see lugu on nii halb. Pangu põlema ennast. See lugu tegelikult ei ole üks halb. Aa. Siimest on, kuidas need inimesed teab, kes on Neil Breen üldse nagu. See on ju sõike muljetavaldav. Aga see on mingi naljaga pooleks mingi, ma olen tark irooniline kommentaar tõenäoliselt. Nii see väga naljaga pooleks jõld. Ei no, sessi. Come on. Tulles tagasi korra Last of Us'i juurde, siis ma tegelikult korra proovisin ka esimest osa nüüd pärast kahe mängimist. Nagu ei suuda väga. Ei, lugu ja see on hea, aga lihtsalt see mängumehaanika ise on nagu nii 2013. Nüüd tundub, et see Joel kuidagi
kükitades hiilibest imelikult ja kuidagi kõik on puine kuidagi, et praegu sa võid Elli põhimõtteliselt viia kuskile ääre peale ja kukutada õrnalt alla, sest ta kukub nii lahedalt, et ta kaotab tasakaalu. Ta, sa saad tasakaalu ka äärte peal mängida, et selles suhtes sul ei ole nagu nii-öelda seda reeglit, kus ta hoiab tasakaalu iga ääre peale, kuhu sa lähed, sa saad selle tasakaaluga mängida, sest hakkabki kõikuma seal. Ja see on nagu nii lahe, sest noh, lähtsalt vast tundub selle kaab esimene nagu puine 2003 aasta PlayStation 1 mäng. Iga kord, kui ma Elliga kükitas liigun, siis mõtlen, et kredi nagu how the fuck ta põlved vastu peavad. See on teine küsimus. Yeah. Arvestades, kui palju relvi sul veel seljakoti küljes on. See roomamine kogu aeg ja plus ta kuulab kogu aeg pingsalt ja see peksa kogu aeg. Ja. See on ikka vastupidavus. Hästi treenind. Jaa. Ma ei tea, siin ei olegi head segueid. Xboxi Games with Gold juuliku mängud on WRC 8 ja Dunk Lords on Xbox One peal. Ja siis 360 poole pealt veel Saints Row 2 ja Juju. See viimane on mingi... Mis asi on Juju? A cute platformer starring a shaman panda and his lizard pal Peo. Okei. Okay. Platformikas head ära. Saints Row 2 on päris tuus. Ma ei tea, mis see Dunk Lords on. Aga mingi kossukas. Mingi arkaadi kossukas. WRC 8. WRC 8, jah. Ja siis PlayStation Plus juuliku mängud on NBA 2K20, Rise of the Tomb Raider ja siis Erika. Aga see oli see mingi live action valikute mäng. Mingi algselt tehti selle Playlinki peale. Mäletate Playlinki? That fucking failed. See, kus oli mingi 4-5 mängu või midagi. Jah, see oli nagu mingi selline Jackbox Party Packilik, aga selle oli mingi, see oli mingi see case, et see oli mingi 4-5 erinevat mängu, aga iga mängu jaoks sa pidid eraldi appi jälle laadima. Või oli nagu vähemalt paari mängu jaoks kindlasti, et nagu sul ei olnud nagu mingit sellist asja, et nagu Jackboxil, et sa lähed lihtsalt browserisse ja juba mängid, on ju, et sa pidid nagu mingit alla laadima ja siis need mängud ei olnud nagu nii põnevad ja Ja, see oli see Planet of the Apes'i mäng ju. See oli fucking kohutav. Vau. Aga see Hidden Agenda oli seal. Hidden Agenda oli ka jah. Vaatad sündmuseid, vaatad ekraanil, siis sul on 5-6 inimest mobiili appi kaudu, siis osutavad valikut üle koos. Detektiivi mäng põhimõtteliselt. Jah, mingi keegi tapeti. No, nagu me täna juba enne salvestust ka arutasime, et Sony teeb tegelikult väga häid asju, aga ta mingis osas ei oska ennast nagu müüa. Nagu PS Now tegelikult. No, jah, ma ei... Rääkides sellest, et seda saab ju arvuti peal ka kasutada. Täpselt. Mõtlen, sa saad nagu kuutasu eest, saad eksklusiiv mänge mängida. Nii et sa ei pea isegi pleikarit omama. Who would have thunk it? Et noh, ma saan hirjutud teada näiteks, et PlayStation Plusis on ka tasuta filmid. Ma tõen aimu sellest enne. PlayStation Plus on tasuta filmid? Jah, et sinna tuleb välja, et iga kuul lisanduvad sinna filmid. What the fuck? What? Et tuleb välja, PlayStation Plusis on... filmiseksioon kuskil. Mis asja? Jaa, et sa saad filme vaadata sealt. What? Ma tõrna aimugi sellest. Keegi tuletas mulle nagu meelde, et PlayStation 4 ja ma tean, et PlayStation 4 multimeedia keskus siiski. Et sa PlayStation ei ole multimeedia keskus, no. Sest ta muusika CD-sid ei mängi. Ei mängi või? Ei mängi. Samas kus kasutab üldse muusika CD-sid? Ei no, sa saad ju mängu soundtracki, saad tavaliselt ju mänguga CD peal kaasa. No ja siis on see, et sa paned nagu oletame, et see ongi Playker ainukene nagu, no põhimõtteliselt teoreetiselt sul ongi Playker ainukene CD mäng ja sa saad see CD kaasa, kuhu sa paned selle siis no ja isegi rippides jah. No ja seda küll aga ma saan küll niimoodi aru, PlayStation Plusis peaks olema mingi filmide seksioon, kus sa saaks väga odavat osta või seal on juba riiulis mingid filmid ja väljatavad, et sinna ka lisatakse vahepeal uusi filme. See on mingi hetk oli see, et ma avastasin, et PlayStationis on filmid, mida sa saad isegi nagu soetada. Noh, selles suhtes, et tal ongi nagu eraldi movie store või ja, see. Jah, seda ma märkisin, et sa postab filmi selle mõttes raha eest. Leidsid see? Ei leidnud. See oli mingi 2013 aasta mingi eraldi Epics app, kus oli tasuta filmidega. Aga hiljutasi kohta meil. Samamoodi tegelikult, millest väga vähesed teavad, oli see, et kunagi sai PS Plusiga mingi aeg sai ka Spotify Premium kaasa. Jah, sai. Mis ka nagu lihtsalt vaikselt hajus ära, et üks hetk lihtsalt ei saanud. Kuskil ei olnud kirjas, et see on nagu mingi ajaline, see nagu
teema, vaid oligi see, et noh, mingi aasta aega tiksus niimoodi, et mul oli Spotify Premium PS Plusiga, aga siis üks hetk lihtsalt ostad PS Plusi, Premiumit enam pole. Et nagu väga, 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 väga kummaline on see, mida nagu Sony teeb, et sõike lihtsalt... Ja see sõike korporatsioonid värk ka, kui lähe, et ah, ei viitsi öelda kellelegi, nagu see ei ole nii oluline ka, nii vähest inimest kasutavad, et ah, pohvi. Et pohvi, et me nagu isegi reklaami ei tee, et ah, mingi paar sada inimest kasutab, paem kinni ära. Pohvi. On mingi Epic app PlayStation 4 peal. Epics. Now that is epic. Tundub, et see siima ei töötab. Tere tulemas seksiooni, Ragnar googeldab. Aastal 2019 kirjutati, kas see kadus ära. Võt, jagad siin vale infot meile. Ja me ise pole kontrollinud sellega. Ai, blin! Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ei ole kadunud. Mis asja? Kumb siis on nüüd? Kes on kadunud? Mingi tüüp leidis, et see on kadunud tegetanel. Mingi tüüp on kadunud? Aga see võibolla ei ole Soome poes siis. Aa, võimelik. Sest mina ei ole Soome poe all küll ühtegi seda mingit PS Plusi filmide seksiooni näinud. Pean kodus asju uurima. Jah. Vot. Muidu on fake news. Jah. See oleks küll halb. Sest muidu me räägime sulatud siin. Jah. Kogu aeg räägime. Ja me tegitasin selle kahtuse meie kuulates vaatades, kas me räägime. Issand jumal. Meil ei ole vaja seda. Meil on niigi raske tähed. Ja mis saates kutsume David Aiki küll. Championite klubi me saame hakkama. Me elame üle. See oli praegu siis doktor disrespekti referents. That's the joke, jah. Ma sain sellest naljas, I understand the joke. Mulle oli see joke viib, aga mul oli meelde ja selle streamis oli ka, et ta nimetas championiteks. Champions Club on ta see ja jälgete see championite klubi. Selge. Aitäh ka meie championite klubile. Me saame selle raskel ajal hakkama. Ja. Isegi suvel. Ja. Ja. Fuck. Okei. Ciao. Ciao. Ciao.